Okay, got it. Kan thok hna lo maw cun thok khong ah cang ko te. Ramchung ramleng i ummi u le nau hna nan dam cio lai tiah ka zumh. Rungtlang au thawng in lunglawm tein nan kut kan i tlaih hna. Tuzan lei ah live a kan zoh khomi mipi nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. A hramthawk in a donghnak tiang na kan telpinak dingah kan i sawm hna. Kan hnu zarh Friday ah Hakha CDF kan ralkap pathum caah khan ngaihchiatpinak caah na kan pekmi bulhnak kha an family pathum ning in kan pek cang hna timi kha kazin hin rak langhter ṭhan ka duh. Miphun nan dawt caah an family pathum ning te zong in lunglawmhnak ngaihchiatnak zong ah khan nan dirpi hna timi nan langhternak caah khan nan rak langhter cung khan lunglawmhnak tampi kan ngei tin rak langhter ṭhan ka duh. Tuzan Rungtlang Au Thawng caah cun Lawngtlai lei ah unau pawl kan rak invite mi hna an um. Cu lawng si loin Dr. Kenneth zong siseh, Dr. Philip zong biaruah ding kan auh mi hna an si i tuzan kan i ruah ding mi bia hi cu special te phundang te si i mah kha mipi pawl zong nih nan ngaih ngai le ti kan ruah ruang cu kan Lai holh kong he kan i ceih ding mi bia si tikah khan interesting ngai mi si phundang te si i mah kha tha te nak ngaih piak ko tiin kan sawm hna. Cu lawng si loin Awtha, My Mercy, Remsang, Muani timi zong nih khan a kan join te le mah ca khan hramthawk in donghnak tiang na kan umpi ko tin kan rak sawm hna. A hmasa bik ah Lawngtlai lei team in khan theihternak tuah ding in kan rak sawm hna i Pu James in khan rak kan thawk piak law kan duh ko le. Good morning, everyone. Kan min cu James Melung si cun atu ah hin advisor kha ka ṭuan lio ma Save Laiholh Movement timi ah hin advisor ka si. Cun a hramthawknak ah cun kanmah pawl history kha tawite van chim kha ka duh. Kum 2021 October thla khan we had a discussion with the Lai Student Association on the need to have a group or advocacy group which would preserve Lai language, since the language is considered as a definitely endangered language. And keeping in view the decrease in the number of Lai speakers every year, so we felt that there has to be certain movement which has to revive the language. Cucun mah ruangah khan bu bu or pawl group dir a hau zia kha ton biaruahnak kan ngei. Cun and again this time around in July 2022, that was on 6th July 2022, we had another meeting again in my quarters, and there we a group of seven people, most of them are from the leaders of Lai Student Association. We have agreed that we have to form a Save Lai Hall movement to revive and to preserve Lai language. And then on that day itself, we had formed that group, Save Lai Hall movement. And then we had constituted the group. We selected the convener, vice convener, members, and advisors. And then we had laid out the aims and objective of the group. And then we try to take certain activities to promote the Lai language. And then initially we had laid out two activities. First activities is that DC office lei ah khan Deputy Commissioner office lei ah khan nawlnak kan tuah le mah mah nawlnak cu DC office in public notification an tuahmi pohpoh kha a theih khawhnak ah live version kha tel ve tel ve ding khan nawlnak kan tuah. Chuan we had met Deputy Commissioner also, and then we discussed among ourselves. I had discussion with DC, and then we had agreed to the proposal of Save Lai Hall movement that we have to include Lai version in any public notification or public notice issued by the DC office. So so far we had issued two notification, two public information, both in Mizo and Lai. So that's one of the first activities. And coming back to the linguistic situation of Lai, in 2011 census conducted by Government of India, Mizo speakers constituted 73.16% of the whole language speakers in Mizoram. So out of that, there were 51,406 Lai speakers as per 2011 census. But now we felt that the speakers of Lai would comes around 20,000 to 30,000. So we felt that the speakers of Lai is kept on declining. So that is one example which shows that we have to take the steps to preserve the language. And then in the days to come, we are also planning to meet chief executive member of Lai Autonomous Council and other authorities so that Lai version can be included in any public notification issued by Lai Autonomous Council. So in Lawngtlai district, we have two authorities. One, Lai Autonomous District Council, and other Deputy Commissioner Office, which is under the state government. So these two government authorities have to take efforts to revive the language. So a lot of activities in the days ahead. That's it for now, and we can later discuss again, right? Thank you. Kan i lawm tuk introduction rak tuahmi cungah tu Pu James he Mizo holh in a holh ngawtmi si tikah khan Mirang holh tun khan atu kan lehmi si Lai holh he a tlamtlin lo deuh ruangah khan mipi na kan Mizo holh si loin Zophei vuang te holh. Zophei vuang te holh, oh sorry. Zophei vuang te holh in khan a thiam deuh caah khan tu Mirang holh kan lehmi si atu a van chimmi ka cu Lai holh movement timi kha an dirnak a ruang kha van chim i Lai holh he tlawmpal tein a tlau thluahmah mi holh si tin kan hmuh ruangah khan Save Lai holh movement he kan dirhmi si tin khan a rak langhtermi si bia na chimmi cung kan i lawm tuk. Cun a si ahcun MC nih khan introduction zaangfah tein na kan tuah piak law kan duh ko le. Aw si kei hi MC Vanlalrovalai kha ka rak si ka min. Cun Save Laiholh Movement ah khan Vice Convener kha ka si. Cun Lai Student Association timi siangngakchia bu ah khan General Secretary rian tlaitu kha ka rak si. Cun hi kan advisory khan tlawmpal kha rak thlah ko cang nak khan in Laiholh khan in fiang deuh tu in tlawmpal kha rak chap ka duh. Cu a ruang cu Lawngtlai a hlei in Lawngtlai Mizoram chungah khan in Laiholh hmangmi kha a thiammi a holhmi nifatin te i Laiholh i bia ai ruahmi kha tlawmpal te kha lawng kha kan rak si cang. Cucu cucaah cun in khualak kan chuah si zongah Lawngtlai khua kan rak kal ahcun in Mizo holh lawng te kha rak si. Cun cozah in LADC kan timi Lai Autonomous District Council a si ah Deputy Commissioner Office Mizoram cozah tang i cachuah le bia le hla an chuah hrimhrim ah khan cathanh hrimhrim ah khan Mizo holh lawng te khan a rak si. Cucaah cunin Lai holh kha kan tlau ngaingai cang. Cucaah cunin kan Additional Deputy Commissioner Pu James nih a rian a rak thawk ni te khan in ton biaruahnak kha kan rak ngei. Cu ahcun in Lai holh kha kan thlau dih cang caah khan in zeitin thla hi hi kong ah hin in lam kan hawl la, zeitin thla rian kan ṭuan la tiah khan in ton biaruahnak kha caan liam cia khan in kan rak ngeih cia kha rak si. Sinah khan in a rian ṭuan taktak u tu kha cu a bia le hla hei chimnak khan in a tak i rianṭuantu kha cu a rak har deuh caah khan in kan rak thok fawite kan rak thok kho lo. Sinain Pathian nih an kan bawmh le tu caan ah hin in bu hna zong cu rak tir in hram kha kan rak thok le cun tu caan hna zong ah hin ramleng lei kan unau le he hna ti ton biaruahnak kan ngei kho hi kan i lawm taktak si. Kha vial kha ka chim khawh kha si rih selaw herh ning khan in kan pehchap ṭhan te la kai lawm ngai. Kan i lawm tuk introduction rak tuahmi cungah zaangfahnak tein Pu Lal Chuan introduction. Can you please do an introduction for us? Asi ka lawm. Keimah hi Lalchuan Lian ka si le tu Lawngtlai khua ka saknak hi Bazar sang ah ka si. Cun kan kanmah kan khua kan chuahkehnak hi South Lungpher ka holh na a fiang maw? A fiang. South Lungpher i khua a sami ka si. Le ka hin keimah rianṭuannak he i pehtlai Lungtlai khua sami ka si le hmasa bik in keimah ka Laiholh hmanmi hi hitin ka ti la a cawng chommi ka si caah khan duhning te hna khan a fiang a fiang lo zongah ka theihthiam kha kan nawl chap rih mu. Cun tu ah hin te hna thawkin convener ah an rak ka chiah si. Zeitin kan ti la a sullam vialte a rak chuahkeh ning ti bantuk hna kha cu kan advisor nih fiang te khan a chimh ko cang le mah lawnglawng kha ti khan ka rianṭuan ning ka i convener ka si ning hei chim ko phot. Kan i lawm tuk theihternak introduction na rak tuah caah tu cu zaangfahnak tein Dr. Philip kha theihternak introduction na kan tuah piak law kan duh ko lai. Na aw te kha Dr. Philip na aw te kha na aw te khan seven ong ta. Sorry ka phi chu. Tha tha tha. Kei hi Philip Hrengling ka si. I fa pahnih ka ngei i upa deuh hi Silas Tlawng Zathang si. Silas pa ti hi ka uarmi cu si. I pastor hi Pathian dawtnak thawng sawm kum 30 le kum hnih ka ṭuan ve cang. Zung ah cun ka ṭuan bal lo nain tukum kha CBC USA CELD rian khin ka si. Cucu Christian Education and Literature ti si Sunday School le Literature an biatak tein kan ven khawhnak ding, kan ṭhanchoter khawhnak ding caah tiah ruahmi, dirhmi a rak si. A rak ṭuantu hi Pu Thla Sui Tlung nih a si i holh lei in kan bochan taktakmi a si i a ṭham ruangah ni hi aa dim i sian um lo taktak. I cucu nihin ah Lawngtlai lei kan tlau cuahmah nan ti bantukin America zong ah hin upa he ngakchia he tu hi kan tlau cuahmah liopi si. E, kan fale cu tu ah hin Sunday school chimh hman khi Laiholh an thei ti lo i kan nih central area hrawng ah cun Sunday school cawnpiaktu pawl nih Mirang holh lawng tein chimh an si cang. Nikum ah kan Khrihfabu mino camp kan kalpi hna i Laiholh in kan chim hna i an fiang ti lo. Zarhkhat chung Mirang holh cun ka cawnpiak hna i cu lawng ah cun tlawmpal te an fiang deuh. I kan tlau cuahmah lawng si loin kan tlau cang. Nu le nu le fa, pa le fa zong hi holh let piak hau in kan um cang. I cucaah cun hi a tlau cuahmah mi America ram ah kan um tikah Christian Education and Literature hi biatak tein nawr in mikip i bawm cio in rianṭuan ding a si. E cu bia cu seri selaw hnu ah herhmi um ahcun kan pek ṭhan te lai ka lawm. Kan i lawm tuk. Cun atu Dr. Kenneth zaangfah tein introduction rak i tuah law. Eh, ka lung aa lawm. Tuzan lei caan ah in kan unau Lai hritlai Lawngtlai lei in Pu James siseh, Pu MC siseh, ka hin Pu Remy a ti. Cun Tumbik Chewa Chiato zong kan in ton khawh hna cang kan i lawm. Kei hi Martha pa ti an ka i fanu pakhat ka nei i makha Martha pa ti khan auh ka si. I atu i rian ka ṭuannak hi California State University Fullerton ti si. Mah ahcun English Comparative Literature and Linguistic Department ah khan assistant professor ka ṭuan lio si. I Hakha i Pidawta Kaitelam Sangṭhang ka si. I a hnulei ka background khi Hakha si aho ta dek ka lak cu ka thei ve lo ma khi an rak chiah cio i ma kha kan hei lak cio mi khi si ko. I ma khi Hakha si. Laitlang khualipi si ti pa Choya pa hau so. Okay, kan i lawm tuk nan dihlak cungah introduction na kan tuah piakmi cungah. Si ahcun biaruahnak kan kan len hna le maw biaruahnak ah pakhatnak bik ah question Paris pakhat te rak lutmi kha a um kha a vun i chap pu tum bik cio timi te kha. Zaangfah tein tum bik cio kha. Oh, kei hi bik ceu hi ka si le. Tuin Save Lai Holh Movement in Vice Joint Secretary ka si. Keimah cu kena kuai sangau kua si le Lawngtlai hin tuin siangngakchia bu ah hin Vice President ka si. LSA ah Vice President ka si. Mah kha tiang ka si ko seh. Kai lawm. Na lawm tuk theihternak an tuahmi cungah nan dihlak te cungah. Si ahcun biaruahnak ah kan len le e Pu James ah khan question ka neihmi cu Mizoram cozah nih hin hi bantuk Save Laiholh movement tuah nan tuahmi he support an i pe hna maw? Cun Lawngtlai lei district hna nih tah Laica hi official language ah hman awk a ṭha maw? Cucun asiloah second language bantuk in tah zeitindah me he an ruah ning si zaangfah tein na kan fianh kho lama? Okay, thank you for the question. Atu atu stage ahcun kan chim bantuk khan kanmah phu zong kha initial stage lawng a si caah khan Mizoram sorkar cozah nih cun kan kan bu kong kha a a hngalh zong ka zum lo. Sihmanhsehlaw DC office nih cun an hngalh cang. Kan kan DC Mr. Amol Amol Srivastava zong khan thazaang kha pek kha thazaang pek kha a a i tim ngai. Cun amah zong kha patron patron ah kan ruat lai. Kan DC kha cun state level state level ahcun as I've mentioned earlier, DC office has already recognized us, and DC office is also trying to trying to trying to implement some of our requests. Take for example, we have made a request to DC to publish the public notification in both Mizo version and Lai version. And now the DC office has already issued public notification in Lai version and two version. No, I mean Lai version and Mizo version. So that's a one big step on the part of DC office. And within Lawngtlai district itself, Lai is actually an official language since Lawngtlai district is under the jurisdiction of Lai Autonomous District Council. So long time back, since the time of creation of Lai Autonomous District Council, Lai was Lai was and Lai continues to be the official language of Lai Autonomous Council. But unfortunately, due to the strong influence of Mizo, as you must know, Mizo is a dominant language in Mizoram. Every print media, electronic media, social media, it's all dominated by Mizo. So Mizo is like the first language of almost all the families within Lai Autonomous Council. So that is why even the officials and elected members of Lai Autonomous District Council, many of them, they couldn't speak Lai itself. And many of, many, many of them would use Mizo only. Even in the meeting and the session of Lai Autonomous District Council, they would use only Mizo. So theoretically and officially, Lai is the official language, but then due to the strong influence of Mizo, it could not function as a true official language of LADC. And hopefully in the days to come, I will take steps to approach the state government also, not only the DC office, and we'll take many steps. That's it for now. Na lawm tuk. Thank you so much for answering. Tunai Pu James nih a van chim bantuk in khan Mizoram cozah nih cun official language in khan Lai holh cu an cohlang rih lo natein an DC district nih kan cun an cohlan cang timi kha van langhter. Thank you so much for answering the question. Cun atu he kan chim cang bantuk in khan cun Lai holh he khi zei kan ti lai tlau chin thluahmah tin khan nan chim cu maw? Natein zei si cu ṭhanchonak lei zong khin a tampi cu kan panh lai ti cu kan ruah ka ruah ko keimah zong nih. Mah tikah khan Mara le Lai holh ah hin ahodah holh lei ah hin a deuh timi kha zaangfah tein Pu James na kan let kho le ma? Okay, okay. One of the advantage enjoyed by Mara speaker is that they have separate missionaries. I mean, we are having the separate missionary, and they have translated Mizo, I mean, the Bibles, the hymn books in Mara, in Longsai dialect. So we have that kind of advantage in the sense that we could sing in our own, I mean, song can read in Bible. And then the influence of Mizo is not as strong as in Lawngtlai district. So in terms of in terms of influence, Mara district is, I mean, Mara district is less influenced by Mizo, and they have conducted, Mara Autonomous District Council has conducted every meetings, every programs, every social programs, every official programs in Mara only. And in terms of awareness, also it seems like the people living in Mara district are more aware, and then they are taking a great deal of pride in Mara language itself. And then almost everyone, they are taking pride in the Mara language. And that's one example which helped the people to revive the language itself. But here in Lawngtlai, I find that especially young people, I find that they are more comfortable speaking in Mizo, be it church, be it market, be it schools, outside the household itself. Majority of the young people would speak Mizo only. And that is precisely the reason why we, the Save Laiholh movement, is taking steps to revive the language. Thank you for answering the question. Se atu kha cu Pu James he biaruahnak kan nei i Pu James bia na kan lehmi cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. A si ahcun atu cu Pu Lal Chuan kha question halnak ah kan lut le e. Paris zaangfahnak atu nai vun chimmi kha a tawi na vun theihmi zat thawng kha na vun let kho ta la malai hon te khan. Point na vun tlaih pa mi kha. Nang man rak rak leh. Si ke man ka vun le ko la tawi nak in te tu nai vun chimmi ah khan atu tiang i Mara holh le Lai holh tahchun in zei hi dah holh an hman ah khan zei ho dah ṭhangcho deuh timi kha biahalnak si. Atu tiang cu Mara pawl nih hin cun an holh hin uar deuh cun an office office si zong a leng si zong ah cun meeting tuahnak te hna si zong an holh tein hman ni. Mizo holh he an uarnak he a tlawm deuh a uarmi percent te tum deuh te Lawngtlai hrawng kan unau tu he biakinn a si ah leng a si ah cun zung kainak te hna si Mizo holh he an van uar deuh e tu lio dirhmun cun timi kha a chimnak a chimmi te kha si te tawinak tein alo dang ah vun kal ko seh. Kan i lawm tuk kan pasiang ka pasiang bia na kan leh piakmi cungah Mirang holh zong pe special tak na rak thiam he. A si ahcun atu Pu Lal Chuan kha question halnak ah kan lan le e Pu Lal Chuan question ka hal question ka neihmi hi cu Lawngtlai district ah a si ah khuachung ah a si ah percentage zah nih dah Laiholh he nan phan hnga tiah na ruah? Cun cu lawng si loin khan sianginn le Khrihfa biakinn ah tah Mizo holh ma tam deuh lai Laiholh dah tam deuh lai tu nan district ah hin? Ah si. Na question cu interesting ngai mi si. Ka holh fiang maw? Oh, a fiang ko. Oh, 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 network issue ruangah hin holh hna hi rak fian lo ahcun zaangfahnak in rak ka theihter paoh mu. Mizoram hi kan vanchiatnak a history hi sau deuh hlek in von chim ta ka duh. E, kum 150 leng a si la cang. Mah kha hrawng ṭang khan Cinzah uknak khua kip hi e, Mizo holh in rak holh ciami kan si. Laiholh hmangmi hi e, Mizoram ah hin a khua hin khuaruk khua sarih hrawng te a khua a khuabil te i Laiholh hmannak khua kha cu si ko. Cutikah Laiholh nih hin karhleinak cha chunin zeitin kan ti hnga bit lei hi a panh deuh ti hi ka ruah ning le ka hmuh ning a si. Cutikah tu Mizoram i Laiholh hmangmi Lai District Council population ṭuan khan kan von zoh tikah cun 20% lawng nih hin in mah innchungkhar le hawikomh ṭinak hrawng ah hin cun an hman la ti ka zumh. Biaknak lei ah hin Mizo missionary pawl nih khan an rak kan uk caah khan e, kanmah Lai holh hmannak e, a khua zongah siseh e, a Khrihfabu zongah siseh Pathian biaknak lei hla kan sak in siseh Bible kan rel in siseh e, thangṭhat bia kan chim in siseh zeikip ah khan in Pathian biaknak aw kan hmanmi ah khan in Laiholh nakin Mizo holh kha an rak hmang tam deuh thlacamnak zongah khan siseh mu. Amah belte cu tu digital age kan von phan tikah social media thawngin awareness tampi mino pawl nih kan rak tuah. Mah cucaah cun pakhat le pakhat kan i fian hna. Biaknak lei ah hin cun a bikin hi Lairam Jesuh Khrihfabu kan timi LEKBK nih hin cun in tam nawn hi Laiholh cu tu cu an hman ngai cang. Anmah LEKBK chim lo kawhhran dang le bang nih hin cun in Laiholh hi cu biaknak lei le bang zong kan kaltak diam cang hin ka hmuh. NGO bu lei hna in siseh hi zeitin kan ti la leng i mi kan vai chawnhnak zongah hin Mizo holh nih hin a kan tei ngai cang. Mah hi khuaruahhar a si. Buainak taktak tlingmi hi si cang in ka hngalh le holh lei a kilvengtu duhmi hna dirhkhamhtu mi duh hna hrangah cunin vanchiat taktak si. A percent lei kan lak ahcun 20% lawng nih hin Laiholh hi Lai District Council cozah tang i ummi hmanh nih hin kan hman cang. Amah belte tu cu mino lungthin ah hna hin cunin Lai sinak self acceptance kan timi hi cu kan i fiang ngai cang hna in Laiholh kan rak thlaunak hi kum zakhat let chim cia bang khan sawmnga hrawng a rak si cang caah khan in holh i kir nolh hi cu acozah lei in maw biaknak lei hna in he in maw kanmah bu hna ramleng kan unau le te hna bawmhchanhnak thawng hna in kan ṭuan taktak a si ahcun in a percent hna cu increase thluahmah la a ruang cu mino tampi hna nih anmah lungthin ah Laisi i fiannak hi a tam ngai cang ti mah kha ruangah khan a karh deuh la ti cu ka zumh. Tu khan percent cu 20% lawng deuh khin si la biaknak le cozah maw sianginn lei ah hin cun in Laiholh hi cu a tlau ngai cang mah ha biadawhnak si seh ka lawm. Oh, kan i lawm tuk. Thawngpang ṭha tak na kan chim e. Mah cu ramdang lei zong in siseh maw, mipi lei zong in siseh, thazaang tampi pek khawhnak pek ding ahcun rak i zuam ko usih tiin mipi pawl zong rak chimh ka duh kan duh ṭhan hna. Cun atu nan movement hi nan mipi hna sinah hin zeitluk in dah a phak khawh cang zaangfah tein na kan chim kho hnga maw? Pu Lal Chum. Si question ṭha tuk mi si. Aw, tu hi kan dirhnak hi zarh thum te lawng si. Cucaah cun in initial step tu hi kan tuah lio si le mah cucu pakhatnak ah Pu James nih a rak chim cia bantuk khan in cozah zung kip ṭang hin in public notification zapi sin theihternak ti bantuk mu cun a poster ti bantuk hna awareness lei kongkau zongah siseh Mizo le English hi cu Mizoram cozah kan i uk ning hi tlawmpal te von chim fian ta ka duh. Kan nih Lai District Council area hi three system of government kan si. Pakhatnak ah India cozah nih nawl a ngeihnak um. Pahnihnak ah Mizoram cozah tangin nawl a ngeihnak um. A pathumnak ah cun District Council nih cozah nih khan in nawl a ngeihnak um rih cu. Amah belte cu Central cozah nih nawl a von ngeihnak kha cu tlawmte lawnglawng si le chim chimtlak huaha hmanh kha um lo. Le Pu James le te ṭuannak zung DC DC thu khan Mizoram cozah nih tampi nawl kha cu a ngeih ve. Le District Council nih hin tam deuh cu kan council ah hin cun LADC area cun nawl a ngeih. Mah khaka khan Lai District Council ah khan cun in cozah nih Laica le English le Mizo kha official language ah a hman. Le Mizoram cozah nih cun Mizo le English lawnglawng kha official language ah Mizoram ah khan cun a hman. Amah belte cu Lai District Council jurisdiction hrimhrim ah khan cun in a ram Laimi a tam zawk mi mi zong nih khan Lai holh kan va hman lo zongah kan holh hi cozah nih a kan kilven piak ding a si ti ruahnak lungthin he khan tu hi kar kan hlang lio si. District Council sorry DC cozah DC office zungpi ṭangin atu hi cu Laivar zawn Pu James le te ṭuanpinak thawng hna kan DC Pu Alok te hna ṭuanpi hna thawkin Laivar zawn cu a chuak ve lengmang la cang. Cu bantuk cunin rural lei tu i a herh tukmi khua kip a rak uktu pawl hna zeitin kan ti la DRDA District Rural Development Agency a si ko la cu mah kha mah kha hna ṭuanvo a latu pawl officer pawl zong kha ton biaruahnak kan rak neih cang. Annih zong kha Laiholh in Lai version in rak kan tuahpiak u kan ti. A hmat khawh chungin annih zong nih kan rak pehzul la tiin bia hna cu an rak kan thlahpiak. Cu bantuk cun District Council zong hi fak deuh in pressure cu pek lengmang kan tim. Tu zong ah hin Central Young Lai Association siseh, Khrihfabu kip zong siseh cathanhnak cu kan pek cang. Kan saduhthah hna tu kan herh ning vialte zong kha kan pek cang. Mah kha kong pakhat kha siseh law a pahnihnak ah cunin WhatsApp status ti bantuk hna ah khan Laiholh kha nifatin mino pawl nih kan hman khawhnak ding a rel ding hna a hmuh ding hna a theih ding hna kha a tam deuh kha a herh ti ruahnak kan neih caah cu bantuk cunin initial step ah cunin primary task a si la cu mu mah kan i chiah cun ṭuan ding hi tampi hi kan i chiah le mah kha chim hna kha na ka awi ahcun hei chim pah ko ning law hmailei hna veidang caan hna network hna rok sual ah mu na ka hal lo mi si ko hmanh se law tu ah hin pakhat veidang ah cunin step tampi kan i chiah mi kha hei chim ta law law tu ning law bawmhchanhnak hna kan neih khawh ahcun district council cozah nih hin in zeitin kan ti la job oriented lawnglawng rian rian lak lei lawnglawng deuh ah hin in kan cozah nih hin in Lai Lai district council zeitin ka ti hnga rian hi a ṭuan in kan hngal. Phun kilvennak hrang i India cozah pi nih a rak kan serpiaknak lam hi cu a thlau deuh ko. Amah belte cu Art and Culture Department nih dancing competency ti bantuk hna mah kha bantuk hna an rak kalpi ve mi hna kha bantuk kha cu um ṭheo ko. Amah belte kan kan phun hi zeitindah a dam la zeitindah a ṭhawn deuh hnga ti ruahnak lungthin hi cu kan nu le pa pawl in siseh kan politician lei pawl in siseh ruahchannak ruahnak hi cu a um ti rua lo hin kan hngalh le tin kan political ideology zong ah hin Lai phun damter duhnak taktak Lai holh kilven duhnak taktak hi cu a tam ti lo ruangah kanmah kan bu nih kan rak kan rak timhmi hna cu a tam khawh chungin lampi ah siseh thlacamnak hmun ah siseh hmunkip ah khan Lai holh hi rel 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 cawk lo hin Mizo Mizo holh le Lai English English a um bantuk khan in competition kha kan tuah a hau. Mah cu ruangah cun Khrihfabu kip le YLA Young Lai Association branch kip sinah khan cakuat i sih law awareness campaign zong kan tuah lai. Lai Women Association sin zongah siseh ti khan in Mizo ca an va chiah zongah Lai version kha um ve lengmang seh. A bikin cozah line department kip sin ah khan kha bantuk nawlnak kha kan tuah lai i kan pehzul chap lai i president kan pek lai ti kha kan duh kan saduh thah si kan i timhtuah ning zong si. Cun pahnihnak ah cun Khrihfabu kip ah hin Lai Lai service a tam khawh chungin Lai district paohpaoh ah LEKBK lawng si loin UPC siseh Presbyterian siseh Baptist Church Seven Day zong siseh pakhat hna sinah khan nawlnak tuah lawng si loin formal meeting church kan leader pawl he tuah i Bawipa thlacamnak maw hlasaknak maw Pathian thangṭhatnak bia zong kha siseh ka rak chim cia bang hoarding board ti bantuk mu kohhran Khrihfabu min i khati i lampi lampi kam hrawng hna i maw thlacamnak hmun hna i an rak tarmi bantuk hna kha Lai version i a tam khawh chung rak kan chiah piak u ti nawlnak tuah hna kan tim. Cun i tu zeitindah Lai holh Mizo holh nih hin an kan tei ti i kan kawl tikah kan zoh tikah cun pakhatnak ah cun kan innchungkhar kan siting room ṭang bak hin in i Mizo kha kan va huat bia si lo caah mah chim ngei ngei hau. Mirang holh ah Lai holh hi a tlau lo. Mizo holh lakah hin Lai holh hi a tlau. Mizo holh lakah Lai holh hi kilven a hau. Mah caah cun hin Mizo ti phun le Mizo holh ti bantuk hna kan rak chim si zongah a rak ngaitu pawl hna zong nih an rak kan theihthiam kan nawl duh. Kan siting room ṭang bak khin Mizo holh nih an kan tei tuk. Mah cu zeitindah kan ti ahcun kan movie zohmi tete hna kha Mizo version khan translation kha tam nawn kha tu a si. Mah kha caah ngakchia pawl nih khan in sitting room ṭang bak khan in Mizo holh kha an i theih hlan ah khan in an rak cawng i Mizo holh nih a convince ti kan theih tikah movie translation hna hi kan i tim la ti ruahnak kan nei. Mah mah cu movie lei zong ah cun siseh zeitin kan ti la hi animation mu cartoon ti bantuk hna capo movie ti bantuk hna ngakchia nih an zoh duh ci bantuk hna kha kan tuah lai ti kha timtuahmi zong kan ngei. Cun Lai um, Lai Idol ti bantuk hna hmailei kan timh ning cun quiz ti bantuk hna Lai Lai identity kongah mino pawl deuh nih i fian khawhnak an neih dingah an, an neih khawhnak dingah cu bantuk cun timtuah kan mi kan nei. Cun Mizoram cozah tangah MBSC ah tang tang class 10 to class 12 tiang ah hin additional subject pakhat in Laiholh hi um kho ve selaw tiah uh, karhlang cu kan tim bak. Cun uh, hi transport lei vehicle lei ah sumo welfare in siseh um, auto driver in siseh mah kha bantuk hna sin zongah khan khual an tlawnnak ah siseh passenger an phut tik zongah siseh Lai hla a tam khawh chung ngaih khawhnak dingah khan anmah zong kha ṭuanpi kan tim. Cun zeitin kan tling ha citation zong siseh laksawng zong khan siseh mah kha bantuk i a kan ṭuanpi tam deuhmi cu va kilven va bawmhchanh zong kha kan duh conglawmhnak zong siseh upatnak va pek zong kha kan timh la kan ti tu hi biatak tein Laiholh hi dirhkhamh a hau caah ṭuan cu kan i tim ko. Tu hi cu primary step cu ka rak chim cia bantuk thil timhtuahmi zong cu tampi kan ngei ve. Ka lawm. Na ka hal lomi tiang hna ka hei chim pah le signal kha ka phan tuk ruangah khan ka hei chim tam deuh si. Ka ngaihthiam zong kan hal chap rih. Pei lo kan i lawm tuk bia na kan leh piak mi cungah kum zarh thum te lawng nan dirhnak si cang ko na tein a si rih ko na tein nan tuahmi thil he a tlamtling tuk ma cucun khua nan ruahnak zong kha a ṭha tuk upatnak tampi kan pek hna hmailei lam nan kalnak lam thluan zong ah Pathian tu nih lam in hruai ko hna seh tein ka zong kan rak chim than duh hna a si ahcun Pu Lal Chuan bia na kan lehmi cung kan i lawm tuk. Atu cu Dr. Kenneth kha biahal ding in khan kan kan biahal ding in khan kan lan le e. Dr. Kenneth a hmasa bik biahalnak ca cun minung he kan chuahpi mi kan chuahpi ciomi holh he zeitluk in dah a biapit timi he zaangfahnak tein na kan chim law kan duh ko le. Ka lawm. I na biahalmi hi biapi tukmi si. I a fiang ngaimi si ko. Hopo nih kan theih ciami si i nuhrin holh kan ti lai cu an nih Mirang nih native language an ti i kan nuhrin holh hi kan sining kan identity a kan fianhtu a langhtertu si caah hin a biapi tukmi a si ko. I zei bantuk minung dah kan si timi hi zei bantuk holh dah kan holh, zei bantuk nuhrin holh dah kan thiam timi nih hin a fianhmi si caah hin minung hi kan sinak hi biapi tuk i a ruatmi kan si. Cucaah cun kha caah khan kha kan nuhrin holh kha kan thiam ding le atu i hika kan nau kan u le Lawngtlai lei kan unau pawl zong nih kha an nuhrin holh a tlau lo ding kha biatak te an i zuammi zong hi a taktak ti ahcun an sining an identity kha a tlau sual lai ti an phan ca kan si. Cucaah cun a biapi tukmi kan identity a langhtertu a fianhtu si caah hin cucu a biapitnak si ti kha a dang kha a tampi ko nain mah cu a biapi bik a si rua ti khan kei nih cun ka ruahmi si. Ka lawm. Oh, kan i lawm tuk ka pasiang zaangfah tein question pahnihnak kha na kan hal piak kho lama. Sama siseh atunai Dr. Kenneth na vun chimmi kha a biapitnak kha na vun chimmi hi tihin tein hal ning la ta na ka let kho lama. Atu bantuk tu lio kan van tonmi ah khan nuhrin holh ca tha lai holh holh ca thiam ca tha okay a hmaan asinain holh lo ta atu bantukin tahchunhnak ah mu ka vun chim ti khan Mizo timi le Lawngtlai timi ka hman ti khan word ka hman mi kha phun ruah lo tin Lawngtlai ah tunai kan unau pa na vun chim tikah 20% hrawng lawng ne an holh cang ti kha si tik khan Mizo holh nih influence a tuah mi hi ta a poi kun ma timi len ta leh awk tha le ma. Eh tha ko lai. Oh atu ta chun nak ah atu na kha that nak lawng khan vun le a that lo nak len in ta negative lei kan try ma te zeitluk in impact a tuah timi len ta na vun kan chim piak ko ma. Eh ka lawm. E ma cu ve ah chim ka duh ngai mi zong si ko. E holh hi minung a simi nih hin holh pakhat hi cu thiam dih mi kan si. I cun kanmah minority pawl nih hin cun holh phunphun hi kan thiam hna i Mizoram ah ummi kan unau pawl hi cu holh phun thum hi a tlawm bik thiam ding an si. Anmah India language policy hrimhrim khi si. Hindi le Mirang le state language i cun district a neimi kha cu district language kha si pali si lai cu te. I midang holh thiam kha a poi lo, ṭha tukmi si. Asinain mah holh thlau cu a poi tiah kei nih cun ka ruah. E kan nu hrin holh kanmah ta taktak a si midang ta tu kan va thiam i kanmah ta tu thlau kha cu a poi ngai ko. E Laimi nih hin kan i fahsak ngaimi cu mah hngal lo ti si. I mah holh a thiam lomi cu mah hngal lo timi kha kan si i mah hngal lo cu i fahsak awk tlak ngaingai a si tiah khan ka ruah. I kan Lai holh a thlau cangmi kan Laimi cu an Laimi sinak kha a zeimawzat a tampi kha cu an thlau cang tinak kha a si ko caah khan mah sining a thlaumi kha cu mah sining thlau cu kan duh ding si lo. Cun kan i nautat ding zong si a tlau hnik sual a si zongah atu bantukin Save Lai Holh movement an tuahmi zong hi a ṭha tukmi a si. Cucaah cun mi holh va thiam cu a poi lo bu ah mah sining le mah holh thlau hi cu a poi taktak tiah ka ruah. Capo bantukin bia pakhat te ka van chim duhmi cu kanmah Laimi pa pakhat hi Kawl holh thiam hi a uar tuk i Kawl holh zong a thiam tuk an ti. A thiam tuk i kei cu vei ah Kawl holh Kawl ka si ko lai vei ah Laimi cu ka si duh ti lo ti i Kawl holh ah hin zeidah min ah aa dawh bik timi kha van ruah tikah mawng hlah timi mawng hlah ti cu muidawh pa ti si cu mu. Kan Mizo pawl kan kan Lawngtlai lei kan unau pawl nih an thei lo sual ah mawng hlah timi aa sak an ti. E Kawl pawl sinah khan a va chim i a timi cu kei Lai ka si ti lo ka min hi mawng hlah tiah kaa sak cang Kawl ka si cang a ti i Kawl pawl nih zeitin dah an rak auh ti ahcun Chin mawng hlah ti an rak auh an ti. E cucaah cun kan sining hi Lai kan si ko bu ah khan Mizo kan vai ti zong khan Mizo nih khan Mizo taktak ah khan an in cohlang hna lai ti kha ka zum lem lo. Cucaah cun nan Lai sining tu kha fek te nan dir tu ah khan nan fek deuh hrimhrim lai ti kha zumhnak ka nei. Kanmah hi ka US ram i kan sining zong han cucu ka zumh ngaimi si. E tunai ah khan Pu Chuana nih khan ve ah hal lomi zong ka van chim ko lai ti mah te van chim chap ka duhmi cu kan moderator ve ah Pu Siang Kung zong nih khan van chim cang i cun Dr. Philip Hreng Ling zong nih khan van chim cang i America zong an Lai holh hi a tlau cuahmah ko. I khi a tlau cuahmah mi zong hi atu Mizoram i kan Lai unau pawl i Save Lai Holh Movement bantuk hi kan neih ve hrimhrim cu a hau ngaingai mi a si ve. I mah i a biapi bik mi cu holh timi cu hman ah khan a nung. Hman lo ahcun a thi ko. I cucaah cun khoika dah kan hman tiah khan hmasat bik ah kan family, kan innchungkhar ah kan hman hau. Kan innchungkhar ah khan Laiholh bak kha kan hman hau. Kan fale kha Mirang nih a chilh tuk ko hna, Mizo nih a chilh tuk ko hna. Asinain kan innchungkhar i kan kan hman ah khan cun khakha kan innchungkhar tar ah khan a nung. Mah i kan hei peh chin khua ah khan cun kan Khrihfabu le kan community ah khan kan hman a hau. I kan Khrihfabu ah khan Mizo holh an thiam deuh ko bu zong khan kan fale kha Lai holh in Bible carelnak caan te hna zong kha pek bak kha ṭha. I Lai holh tein an rel lengmang khan cun a hnu ah khan cun an thiam ko lai. Cun atu in an van chim lengmang mi community ah khan cun India cozah nih khan an bawmh cang ca hna ah khan kha community i Lai holh a len ding kha Mizo ca i official i an chuahmi ah khan cun Laiholh zong khan aa chuah ve ding si. Vei budget zong um ko ṭung timi biatak te i nan kalpi mi zong kha mah kha a biapi ngaingai. I kha nan tuahmi nih khan kan innchungkhar le kan Khrihfabu i Laiholh a hlanh ṭhan ding, a luhpi ṭhan ding kha a biapi tukmi si. Holh timi cu kan hman ruangah khan a nungmi si i Israel mi i an holh Hebrew zong khi saupi a thi cang. Sihmanhsehlaw an hman ṭhan i a nung ṭhan i atu ahcun ram zong an nei. I khakha bantuk khan nan hman ṭhan i a nun ṭhan ah khan cun khati khan a nung ṭhan ko lai. Hman lo tu ahcun cozah nih khan nunter khawh si lo. Holh timi cu a hmangmi ruangah a nungmi si. I kha ca khan kan innchungkhar le kan Khrihfabu i hmanh i kan hman lo ahcun kan kholh kha a thi lai ti kha cu vei kha vei kha ruah cia ding kha si ko. I tam deuh in ka von chim sual ka lawm. Kan i lawm tuk bia na kan lehpiakmi cungah zeitluk in dah holh kan ngeihmi he hman peng ah ṭhat timi he na van kan chimh ṭhan kan i lawm tuk. Mipi kan zohmi zong si hna seh nan fale te kha a si ko a si cun Lai holh hrim rak rak chawm peng hna tin khan bia kan cah duh ve hna. A si ahcun vawleicung Dr. Kenneth vawleicung holh he na theih tawk in maw phun zeizat hrawng dah a um hnga? Cucun holh tlau le miphun a tlaumi ta tahchunh awkah a ṭhami na kan chim kho hnga maw zaangfahnak tein? Ka lawm i linguist hi bantuk kong a zoh khi a kherhlaimi pawl nih hin vawleicung ah hin holh hi thong sar thong ruk in thong sarih karlak hi a um lai ti kha an kan chimh i nifatin hi holh hi an thi cuahmah ti si. A ruang cu holh hme tete a hmangmi nih hin holh ngan sinah hin an i fonh i holh timi cu kan chim cang bantuk khan mibu chung i kan hmanmi si tikah kha mibu nih a holh ngan deuh pei kan i ziak cu holh ngan deuh ah hin kal ko usih an ti a si ah khan cun kha holh hme tete kha cu an thi thluahmah ko. I kan Lai holh zong hi cu bantuk chungah khan aa tel khomi si ve kan i ralrin lo ahcun. Asinain kan Lai holh hi kan cun Laitlang zong kan neih ve rih cun Mizoram bantukin Lawngtlai bantuk Sangau ti bantuk ah Laiholh ṭha te a hmangmi mibu kan um ve rih caah hin a thi rih lai lo ti kha cu kei cu zumhnak ka nei. Asinain nifatin a thimi holh chungah hin Laiholh hi aa tel khomi si. I khakha kanmah nih kan i ral lo kan i ralrin lo ah khan cun vei ah cucu i ralrin awk tlak ngai zong kha si ti khan kei kha ka ruahmi si. Ka lawm. Kan i lawm tuk. Vawleicung holh cu phun tam ngai si maw? Kan i lawm tuk na kan chimhmi cungah na theih tawk. A si ahcun question a dang a kan lut le MC caah tu cu question kan neimi a si. MC ka vun hal duhmi cu atu nan movement hi zei level tiang in dah he fak ngai pi dah nan i timhmi hi a si? Cun nan chim i tah nan tam maw? Zaangfah tein na kan chim ta law kan duh ko le. Aw si ka lawm. Tu kan movement hi kan hruaitu le kan lutlai pawl kan advisor le convener rak chim cia bang deuh khan hi Lai ramleng le hmundang ka dang kha cu kan focus tuk kho lo. Sinain hika ramchung hrimhrim ah khan in mino a hlei in mino nih khan in kan thiam ti lo caah khan mino pawl kha focus bik ah khan in ngeih kha a ṭha bik lai ti kha zumhnak kha kan ngei. Cun cu pinah biaknak bu hrimhrim in siseh kan chim ciami kha cheukhat in chimmi kha pehzulh le chim chih lo awk a ṭhat lonak zong kha rak um. Cucaah cun kan rak chim chih ca deuh caan rak um zong ah khan in theihthiam ah khan rak si selaw reminder utu deuh ah khan rak kan ngaihpiak hna u law. Cozah hrimhrim nih khan in Laiholh kha biapi ah khan in an ngaih lo caah khan in harnak kha a rak tam tuk. Cucaah cun in cozah a lutlai pawl in siseh, a zung i a rianṭuan ning kha a niam deuh in siseh, ka hna pawl ah khan in target lian bik zong kha kan ngei fawn. Cun cu pinah anmah zeitin ka ti la Laiholh thiammi kha hika ram chungah khan in mi tam kha kan si lo ca zongah khan in kanmah tiang zong khan in kan holh ning kha theihthiam zong kha a har ngai ko men. Cawnpiak nak pe ding khan in kan thiamnak zong kha a rak sang tuk kho lo men. Cucaah cun in holh hrimhrim zong kha buainak kha kan ngei ngaingai tawn. Cun cu pinah zung kan timi pawl hna, cozah rianṭuan pawl hna, cun bu NGO kan timi bu phunphun hna zongah khan in kha bantuk Laiholh hmangmi le a thiammi kha a hlei in Lawngtlai khualipi chungah khan an tam lo caah khan kha hna pawl kha a biapi ngaingai. Cun mithi kan hei neih si zongah khan kha bantuk hna zongah khan in Laiholh hei ti hla in siseh, i chawnhnak hrimhrim in siseh, kha bantuk zongah khan an hman pah lo caah khan in kha bantuk hna zong kha rian hmasa bik ah khan cun in kan ngeihmi kha si. Cun tuhin chimcia bang khan in dream kha a tam zok kha a si lo kho lo le dream ah khan cun tampi kha um le a bu ning khan cun in kan thawknak kha caan kha sauh lo caah cun bu ngan taktak kha kan si lo caah mi hawi kanmah hawi ho Laiholh thiammi le a thiam lomi he khan kan i cawh ṭhiam rih le cu hna mi panga ruk te hrawng nih khan in kan hei kalpi caah khan in saduhthah lawnglawng khi kan si rih. Nawlnak lengmang khin in kan kal rih fawn. Nawlnak zong kha pek lengmang ding zong kha midang dang zong kha an um chin lengmang. Cu ti deuh cun tu tiang i kan dirhmun le kan kal utu nih kha cu a si deuh si. Kan i lawm tuk bia na kan lehmi cungah nan saduhthahnak cu tlamtling hrim ko seh tin khan ka zun kan rak chuh than duh. Nan saduhthahnak cu a ṭha bakmi seh ka zun lei zong in mipi zong si hna seh ka zun a ṭhu vemi zong si hna seh kan dihlak tein kan zumh cio ko le ti ka ruah. Kan i lawm tuk. Cun atu tiang hita dodaltu hna an um maw? Support lo lei hna in an tam pah maw? Zaangfah tein na kan chim kho lai maw? Tu tiang kan theih ning ah hin cun in mizapi hi social media kan ti in WhatsApp lei in siseh, Facebook in siseh, kha bantuk kan ruah tuah ning ah cia ah khan cun in support lei lawng te thumbs up kan timi kha kha bantuk lawng te kha an rak kan pek mi si. Sinain in hi kongkau hin tlawmpal ka pehchap duhmi cu caan liam cia ah khan in Laiholh kongkau ah bu tampi rak dirh cia kha rak um. Kha hna kha doral kha an rak neih tawn caah khan dotu an rak neih tawn caah khan an bu kha an kekkuai lengmang. Cucu a ruang cu anmah kan unau le Mizo pawl kan timi hna siseh phundang hrimhrim lei khan a si lo. Kanmah Laimi chung ṭhiamṭhiam khan in kha bantuk i dohnak kha a rak um tawn. Cucu Laiholh hmangmi le Laiholh i a holh lomi, Laiholh a thiam lomi, Laiholh ṭihzahnak a ngei lomi, asinain minung sinak ah economics in siseh a rum deuhmi, kanmah nak i a rum deuhmi le chungkhat in chungkhar hna zong siseh phaisa lei in siseh zeikip in a sang deuhmi kha an rak si tawn. Kha hna nih khan in buaipainak kha cu an rak tuah lengmang. Bu dang pawl ah kannih bu nih cun in kha bantuk dohnak kha cu itu tiang cun in kan dirnak zong kha a sau lo caah kan rong rih lo. Asinain a liam cia i Laiholh ca i rianṭuan bu pawl nih khan dohnak kha cu an rak ton cia tawnmi si le an bu zong kha an rak kekkuai tawn le tu tiang hin cun kan nih kan tong rih lo le hmailei caan ah khin zeidah kan tong te lai ti kha cu kan chim kho lo. Sinain Bawipa thawng nih kan rak kan hruai la le kha bantuk dohnak ngan tuk le kehkuainak kha cu kan ton ti lo hram kha cu kan saduhthah ngaingai cu si. Kha kha si seh aw. Se kan i lawm tuk. Na movement, mah bantuk movement a tha mi nan tuah paoh e, nan dirh paoh ah hin cun dodelnak cu hmuh cu um peng ko mi si maw? Natin nanmah kha kir ko khan ka zun hen support kan rak pek than duh hna seh. Cun atu lio ah Laiholh he pehtlai in saduhthah tunai cun nan saduhthahnak tlawmte cu na kan chimh ko natin khan atu lio ah hin tah saduhthah ngan bik hi nan ngei ma cun mah te khan na kan chim kho lo kan duh ko la. Saduhthah ngan bik ah cun in bu hrimhrim kha kan rak dir i a rak um ciami hna si zongah khan in harnak an tonmi a ngan bikmi cu funding lei kha si tawn phaisa kha rianṭuan taktak ding cun in zei bantuk bu paoh nih khan in phaisa kha kan rak herh tukmi kha si caah khan cun a hlei in tu ah hin in tu kanmah Safe Laiholh movement pinah zong khan in bu dangdang kha Lai connected khan a rak um cia ko. Anatein rian fakpi an ṭuan khawh lonak le kanmah siangngakchia bu hna zong nih kan rak ṭuan khawh lonak kha cu funding kha kan rak ngeih tawn lo caah a si. Dream sak kha cu kan rak neih saduhthah kha kan rak neih bal. Bawmhnak hna zong kha a phunphun khan in rak kawl kha a rak si bal. Asinain saduhthah ning te kan rak hmuh tawn khawh lo caah khan in kan rian kha a phi kan chuak kho tawn lo. Cucu tu i kan saduhthah tampi lak tang i tlawmpal ka rak chim duhmi cu mino hna a hlei in siangngakchia kan timi hna nih Laiholh kha an rak thiam ti lo caah khan in awareness campaign kan ti si maw seminar kan ti phunphai kha bantuk Laiholh i ton biaruahnak hei ti hna Laiholh i cawnternak hei ti phun le phundang deuh hna zong kha a um kho men. Cu hna zong cu saduhthahnak ah cun in plan ah khan in kan rak suai cia kha um. Anatein khakha zeitik ah thla kan tlamtlin kho lai ti kha cu kan nih khan cun kan thei kho rih lo deuh. Sinatein kanmah hna zong nih hika ram chungin kha bantuk rian kan ṭuan khawhnak lai ca khan in phaisa hawl si zongah kanmah i kan pekchanh a hauh si zongah kan pekchanh i hmun dang ka dang deuh zong i kha bantuk bawmhnak hna zong kha kan hmuh khawh kan cunin fakpin rian kha kan ṭuan khawh lai ti kha keimah cunin zumhnak ka ngei. A ruang cu kanmah hrimhrim ah cunin kan i zuam ngaingai tu ahcun kan bu hna zong kha a thar deuh te rak si caah khan in kan phur ngai. Kan upa le pawl hna zong siseh, kanmah a mino deuh hna zong siseh, kha bantuk hna zong nih khan in i zuamnak kha cu fakpi in kan ngei. Cucaah cun in saduhthah tampi kan ngeih ah khan in a tlamtlin khawhnak ding khan cun in chim kha zahthlak le ningzak ngai zong kha a rak si ko rual ah khan funding kha a rak um kho ahcun kha bantuk kan saduhthah kha cu a tlamtling kho lai i cun cu pinah kanmah mino hrimhrim nih khan in kanmah nakin no chin deuhmi kan ti si zongah ngakchia pawl hna zong nih khan interest kha Laiholh i an neih khawhnak ding cunin kha bantuk i rian kan ṭuan i a theipa ah mi nih Laiholh hi a rak um ko si hi a rak ropui tuk si hi ti an theih khawhnak ding cunin rian kha mi hmuh khawh ding i zeitin entertainment ang zong deuh hna zong in kha bantuk hna zong i rian kha kan ṭuan kha a hau in ka theih le cu bantuk ding zong cunin saduhthahnak kha kan ngeih le plan ah zong khan in tlawmpal kha cu an rak neih ko. Kan i lawm tuk na kan lehmi cungah. Cun tu na van chim cun nan saduhthahnak cu funding lo in khin cun nan phanh kho lo dingmi si caah khan atu nanmah nan tuahmi nan movement zong a ṭha tukmi si. A hmailei ah kan zohtu ding mipi zong si hna seh, tu kan zoh liomi mipi zong si hna seh, tu funding an kawlmi zong ah hin siseh, thazaang tampi in rak bawm ve ko hna tiin ka kan sawm ṭhan hna. A ruang cu Laiholh ti tikah hin Hakha holh lawng si loin maw Zophei holh zong aa tel, Senthang holh zong aa tel, holh dangdang a tampi aa tel maw Chin state ummi vialte mah ti khan nanmah kan holh nan te chin kha pau tiang nih holh hna seh ti nan duh ahkhan cu mah bantuk movement hin supporting tampi rak pe hna u tin khan kan rak sawm ṭhan hna. Se MC bia na kan lehmi zong lunglawmhnak tampi kan ngei. A si ahcun My Mercy kha bia bia hal ding ah khan kan nan le e. My Mercy he na aw lawng ṭhatpin lei ah rian hrim te ah teima mi na si caah kan i lawm tuk tin kan ka zong kan rak chimpi kan rak chim duh. Cun My Mercy he phaisa kengtu na si e ngun keng na si caah nan local cozah nih hin Laiholh support in hin budget hna na pe ve hna maw timi kha zaangfah tein na kan let ta law kan duh ko le. Hello. Ka holh a fiang maw? Oh, Fiang ko, fiang ko. Eh, okay. Kai lawm. Kan nih kan phu hi tui ka hawi le pawl in rak chim cia bang khan i thok ka te hi kan si le kan local cozah lei ah hin i hi bantuk phaisa kongkau lei hi cu zeihmanh hi theihhngalhmi le va halmi zong kan nei lem rih lo timi kha a tawi khawh chungin le a fiannak in kan van leh si ko seh. Ka lawm. Oh, kan i lawm tuk. Oh, a si cun fund kawlnak lei ah hin ta saduhthahmi hna nan ngei ma? Oh, atu he. Saduhthahmi nan nei maw hei tiah khan te kan i timhtuah ning kan kanmah i kan tuah ding kan i timhlamhmi deuh kan vision deuh pawl mu kan kha bantuk tete zong kha nan rak ngaih cang ka zum. Kha tikah khan in bu hrimhrim hi cu phaisa um lo hin cun in thil har ngai si ti cu a theimi kan dihlak in ka si si ka zum bawk le zeitindah ka ti la hi hnu fund kanmah ṭang hin cun in a har ve ngai ko mu. Ramleng lei hna nih khan zeitindah thazaang na kan pek khan cun na ṭha ve kho ngai ko la ti hna kha keimah khuakhan ning ah cun mu keimah pumpak ruahnak ah cun a si ve. Cunin kanmah zong nih hin tu kan i timhlamhnak tete ah hin cunin phaisa hmannak ding em kha um rih lo pumpak cio kha kanmah kha i i zeitindah ka ti la kan i pumpek tik la cu maw ka chim dik maw Lai holh in i biafang ka thlek dek lo mai thei rak ka thei thiam law kha kha tu i kan kal dan ding kan kal rih dan ah hin cun kanmah nih hin theih tawp in hma kan la ve le kanmah kanmah top hi thla ka ti la kan i sacrifice rih si ko cu mu kha si rih deuh ko. Si kan i lawm tuk. Hmailei zongah funding um, na hmuh khawhnak ding ah maw ka saduhthah piak kan i neih ve ko hna. A si ahcun fund hi um selaw ta zeidah tuah hmasa uh, tuah hmasa nan duh bikmi si nan ruah? Khakha cu i hika Chuante lai nih hin van ka leh piak tuah ko seh. Kei nih hin cun ka chim thiam cia lo le zaangfahnak in na poi lem la lo cu. Van ka chang ko Oh, ka lawm. Nangmah zong nih khan hei chim law a poi lem lo le ana tein keimah sinah let ding in a ka ti cun hei chim ko ning law. Uh, a biapi ngaimi kan rianṭuan ning i a biapi ngaimi le kan herh taktakmi kanmah zong nih main target i kan chiahmi pakhat cu eh, tu i kan uh, Pu Val Ro nih a rak chim cia bantuk khan uh, Lairam chung i siangngakchia kip mino ngakchia deuh sin i awareness tuah hi si. A chan cu mi upa lei deuh hi cu i kan taksa kan rilru zong hi a sining vialte a si cang caah kan ruahnak zong hi i thlen hi a har tuk cang. Ngakchia mino pawl hi cu kan kan kanmah mawtaw zongah eh, stakeholder vialte Lai phun Lai holh dirkhamhnak caah khan eh, interest a neimi paohpaoh kha cu ṭuanpi ti a si caah khan Young Lai Association in siseh, Lai Student Association in siseh, mah hna he khan i pehtlai in anmah bawmhchanhnak thawngin mino tam nawn deuh kha khuakip ah sangkip ah va kal va kal chih in a Khrihfabu zong siseh, mah kha hna sin zong ah khan ton biaruahnak va ngei in awareness campaign workshop and seminar ti bantuk kha i fiang te i va neih kha kan duh ngai. Mah kha kha a pakhatnak si. A pahnihnak ah cunin movie translation ti bantuk mu kha bantuk hna ngakchia pawl nih an zoh khawh deuh dan ding an lungthin ah an i ruah hlan an i theih hlan ah Laiholh nih an thluak a rak te an brain a rak tei khawhnak ding ah khan a tam nawn kha movie translation lei zongah khan kal kha cu kan saduhthah taktak mi pakhat cu a si bak. Mah kha tangka hei sian ngai deuh dak mi kha cu si. Cun hla hna hi tu in Lawngtlai ah hin in Lai hla a sak thiam mi cu i tu kan Treasure Mercy le F Lalram Hnai te deuh lawng hin si rih. Lawngtlai lei ah hin Lai hlasak lei mi Lai hlasak lei ai hmang mi hi mino ah an karh khawh deuh nak hnga Lai Idol hlasak i zuamnak hna hi a tangka tam deuh hlek mi nih a Lai hlasak zong hi a rak hlawk ko hi ta kale zong ah hin pawcawmnak hi rak um ko hi ta ti ruahnak an neih khawhnak ding i mipi nih zeitin kan ti hnga Lai hla an rak ngaih tam khawh deuhnak ding hi hla nih hin in ram hi a lak kho taktak. Mizoram Chief Minister Pu Zoramthang hna maw Pu Hawl le te hna nih Mizo holh i a karh khawhnak ah hin in ṭuanvo an lak lo, rian an thawk lo. Amah belte cu TBC ti bantuk Sailo ti bantuk hna PBK ti bantuk hna cun ram an lak khawh ning hi kan theih ko tu zongah kimkim ah Mizo Mizo hlasak thiam pakhat le bang kha cu ram a la kho ngai a si rua dah ka ti. A hla he kanmah Laimi ṭhiamṭhiam nih ram leng lei zongah fundraise ding in kan cah si khan ka hngalh le ka Lai holh hi a dik lo deuh a si khan a hramka te ka chim cia bantuk khan nan ka theihthiam kan hal chap rih dum. A chan cu keimah hi Bible Lai holh speaking ka si lo. College ka lim hnu lawnglawng i Lai holh cawngmi ka si caah khan keimah zong ka Lai ka Lai holh hman ning hi ka lung a tling ve rih deuh lo. Nifatin cawngmi ka si ti kha kai chim chap rih dum mu. Khatikah khan Lai hla demand hi Lai hla ngaih ding hi demand hi mipi tang hin cun a tam tuk kha va si lo caah demand hi kan mah lila nih kan tuah a herh caah intellectual lei in zeitin kan hnga battle battlefield ah kan um ti ruahnak khi kan nei colh. Kan mah hi ti bu kan von i ser caah khan cucaah cun in Lai Lai hlasak tampi hi ser a hau. Lai hlasak thiam tampi hi kan ser a hau. Cun pawcawmnak dingin competition kan rak tuah ta ning law mah kha ka khan in a price na kha India tangka khan in zeitin kan ti hnga 5 lakh ti bantuk mu 100,000 ti bantuk hrawng hna kha India tangka hna khan in 500,000 ti bantuk hna kha rak si kho tu an thong zanga thong zakhat ti bantuk hrawng hna kha mino tampi hlasak thiam nih khan Lai hla kha an rak sak la cu tui Mizo hlasak thiam tampi nih anmah an saduhthah hmanh si loin a ramleng lei ah khi Lai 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 community pawl nih Mizo hla an uar ngai cucaah anmah lunglawmhnak hrangah Mizo hla Lai hla tlawmpal von sa deuh tu an i law ka caah hin economical stability hi a um kho la ti ruahnak theng te he Lai hla pahnih khat te an von sak i khati ramleng lei pawl zong nih khan in zeitin kan ti hnga nan rak auh lengmang bantuk deuh khan in ruahnak ka lei zong ah neih khawhnak ding in Lai hla hi tam deuh ngaih khawhnak ding khan competition song competition ti bantuk zong kha tua kan duh ngai. Kha bantuk hna kha ramleng kan unau le nih tangka hna bawmhchanhnak hna na kan rak pek khawh khan cunin kan nih lei ah khan cunin full enthusiastic mind kan si cang. Kan nih kha cu kan ready ko. Lai holh kilven khawhnak ding ah khan cun kan tuan khawh chung khan cunin mah pahrang cio in kan i zuam lio hi si. Phurnak kha cu tampi kan ngei. Ka lawm. Na lawm tuk nan saduhthahnak cu a ṭha tuk. Si hlasaknak lei he a biapi ngai maw? Hlasaknak lei in hin Laiholh zong a tampi kan cawng kho de ve ding si ca khan nan saduhthahnak zong tam tuk, nan saduhthahnak zong a ṭha tuk. Mah te khan nan saduhthahnak he tlamtling hram ko seh tiin ka zong hin chimh ṭhan ka duh. Cun tlawmpal tein James kha biachim ding na neihmi zaangfah tein chimnak caan kan rak pek. Ka lawm ma kan kan phu activities kong ah khan tlawmpal te kha et ve ka duh. Mah cu first ahcun state level state level function an timi ah khan Laiholh kha kan i tel ve. Tahchunhnak ah Remnani an timi India cozah le Mizo National Front nih agreement an sign ni kha kum tin in kan celebrate le mah cu Remnani kan ti. Mah mah Remnani ah khan a voikhatnak ah Lai Laiholh nih compare khan a van chim. Host khan Mizo le Laiholh kha mix. Cun August thla hin August 15 ah hin Indian Indian Independence Day kan hman lai. Mah ahcun Laiholh a thiammi compere host zong kha kan we have chosen someone who can speak English and Lai as well. So I think this will be the first time when Lai is Lai has been used in state level function, be it Remnani, be it Independence Day. So that two are one of the most important activities which we have taken so far, besides the one which we have discussed earlier. Ka lawm. Na lawm tuk. Thank you so much. Nan dihlak tein bia na kan lehmi cungah Save Lai Holh Movement nan dihlak te cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Atu cu Dr. Philip kha biahalnak ah kan lut le e. Dr. Philip hi atu hi CBC USA ah Literature Department ah hruaitu a si e. Zaangfah tein Dr. Philip cauk hi zeizah hrawng dah na chuah cang timi hi theihternak na kan tuah piak law kan duh ko lai. Ka lawm. Pathian dawtnak thawng cauk ka ṭialmi hi uk hra si cang. I capar hi cauk bantukin ka ṭial pah lengmang ve i magazine ah hin capar ka ṭialmi hi 40 hrawng si cang. Ka lawm. Oh, 40 capar capar ṭial 40 cauk ṭial timi cu a fawi lomi si e. Na ṭhawng bak kan i lawmhpi tuk. Cun atu Atu Lawngtlai lei kan unau lei he Laiholh he cun pehtlai in an movement he khi na ruah ning na hmuh ning maw zaangfah tein na kan chim kho lam ah an ṭhatnak zong siseh an chambaunak hei ti bantuk cun siter na duhmi hna zaangfah tein na kan chim piak law kan duh ko le. Tunai Lawngtlai lei kan unau chim ding tampi an ngei. I cutluk a tlau cangmi a hram in an i dawhmi biatak tein a vun cawl i kan holh kan dirkamh lai, kan nunter lai, kan ṭhanchoter lai tiah an i zuam hi ka upat awk tlak tak an si. Atu hmanh hi kha anmah kha biatak tein hal deuh u law chim ding le ruah ding tampi an ngei rih lai ti ka zumh. I kha tluk i duhnak le siaherhnak an ngeih kha upat awk tlak taktak an si i cun an ti kho hrimhrim lai. An hlawhtling lai ti zong ka zumh. Cun kanmah lei he zong uh, literature kong ahcun pehtlaihnak zeimawzat uh, kan ngei lai i cucu uh, tampi va si lo hmanh ah anmah cu tluk i a cawlcangmi hna zong kha US lei an rat khawh ahcun cu zong cu an caah funding maw an rianṭuannak ah maw tlawmpal cu a ṭhahnem lai tiah ka zumh i Lawngtlai le kan unau pawl biatak tein zuam ko. Cu hlan ahcun US a ummi le Lawngtlai le kan unau pawl hi pehtlaihnak a um tuk lo kan ti ko lai. Sinain Laiholh biatak tein nan van dirkamh i nan hmang i cu ruangah cun tu hi pehtlaihnak zeimawzat um i i bawmhnak, i tlawnkainak, zei kan ti lai umṭi kalṭinak rianṭuanṭinak zeimawzat kan ngei khawh cang hi ka hmuh i fakpi in zuam ko nan hlawhtling hrimhrim ko le ka zumh. Ka lawm. Se kan i lawm tuk. Atu Dr. Philip zong he CBCUSA department lei ah hruaitu na si ve bantuk in khan nangmah zong nih connection zong na theihmi zong um ve le cu maw mah in khan na bawmh khomi hna zong kha na rak bawmh te hna le ti kan theih tikah khan kan i lawm tuk. Kan pasiang na connection tampi pei me he an rak bawmh hna he a ṭha tukmi si kan i lawm tuk. Cun atu cu USA ummi ramdang phanmi kan fale te ca lei ah khan bia hal kan duhmi cu ramdang phanmi kan fale te hna caah hin a biapi khun na ti zawn na kan chim kho ve lai maw zaangfah tein Laiholh lei in? Si tuan deuh ka chim bantuk khan kan fale cu kum hlei kum hlei ruk kum hlei sarih tang cu kan tlau cuahmah cang ti awk si ko. Laiholh hrimhrim hi innchungkhar zong hmang ti lo. Dr. Khen nih chim bantuk hin holh cu chungkhar bak ah hman hmasa ding ti si. Chungkhar bak hmanh ah an hmang ti lo. Tu ka fale keimah ka fale zong chungkhar bak ah ka chawnh peng ko hna. Mirang holh rumro in ka chawnh ka sik hna zong ah ngah lo na theih ko cu ti si. E cucu chungkhar hmanh kan tlau cang si kaw Khrihfabu zong kan hmang kho ti lo. Atu ahcun Khrihfabu zong ah hin English service zong hi um dawh in ngei dawh in kan um cang. Sunday school zong cu Mirang holh English zong cu chimh si cang i e cucaah cun hi kan tlau cuahmah ko zong ah kan holh tlau ahcun kan miphun zong a tlaumi bantuk ah a tlau bantuk ah kan cang lai. Cucaah cun a si khawh chung ca in holh in a program in a phunphun tu cu a thiam in animation bantuk movie bantuk zong kha phunphun kan ti khawh nak lam in kan fa kan nau hna hi kan ven hna ko upa hmanh kan tlau cuahmah cang i hnabei dong loin kan ti khawh nak lampi in he tiah kan cawl i rian kan tuan hna ko ti hi kei ka hmuh ning cu si. Ka lawm. Kan i lawm tuk si na chim bang in khan cun kan fale te kan nau le te ka ti le maw kum hlei sarih tang hi cu Lai holh cu a thiam lo mi an tam ngai cang mah kanmah hrim mah bantuk Save Lai holh movement hei te bantuk movement he kan dirh hrim a hau mi si na kan theihter na kan fenter mi cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. A si ahcun atu he a kan join ve mi Tumbik kha Pu Tumbik kha bia a chim ve rih lo e zaangfah tein Pu Tum Bik na siaherhmi bia na kan chimpiaknak caan ding ah caan kan pek. Tampi kai lawm. Tu i kan bu hi kan bu hi tu ah pamasa in chim cang bang kan kan rian tuan ning ding le kan thil ti ning kan ma kan kan kal ning ding hna a hmaisa bik i a herh cemmi cu a herh cemmi keimah ka theihmi cun ka mei Mercy chim cang bang kan funding ṭhiamṭhiam a si. Mah tik zongah cun kanmah lawng nih cun thil tuah khawh le siam siam khawh hi kan kan nei ka zum deuh lo. Mah tik zongah cun nanmah lei deuh nanmah lei ramdang lei kan unau le kanmah nan ti la kan hawile deuh hna kan unau le hna nih khan bawmchanhnak hna mah hi ti kong hin mah hin rian rak tuan u law tin kha hin rak kal law ti advice zong kha tampi kan herh kan herh ṭhiamṭhiam. Mah tik zongah khan tam rak kan bawm cio ding ka van sawm hna le cunin language language kongkau ah hin kanmah cio i innchungkhar i mah holh kan hman cun tampi in kan holh zong a ṭhang a ṭhang ṭhiamṭhiam lai ti hi ka zumh mi si. Mah kha vial si ko seh kai lawm. Kan i lawm tuk Pu Tum Bik bia na kan chimpiak mi cungah. Si ahcun atu cu donghnak lei bik kan panh cang i maw atu kan Rungtlang Au Thawng he kan tenhmi hi cu CDF Hakha he a si ngawt ko tikah khan atu Lawngtlai team he Hakha nan phan bal mi cu ka thei ve lo natein khan zaangfahnak tein Lawngtlai team pawl he pumpak cio pakhat in maw Hakha khua nan hmuh ning cio nan theih ning cio kha zaangfahnak tein na kan chimpiak law kan duh ko le James in khan na kan thawk piak law. James kha a vun zungka thawh cang a vun um ti lo. Oh, okay, okay. A si ahcun. Hakha phan hna nan um mai te Hakha phan bal mi hna nan um ve ma vun hal chi to hna. A si cun um, um, Mercy, My Mercy nih khan rak kan thawk piak la. A ka lawm. Kei hi Hakha hi voi nih ka phan cang. Ka hmuh ning ahcun i kan pupa chan in kannih hi Hakha ha mu Zathang keimah hi ka si le i ka, ka uar ngai Hakha khua khi. Cunin a khua khi nuam ka ti pinah a minung cawlcangh ning tete zong khi zohchun awk tlak taktak khi an si. I a khua khi a thiang mu ai dawh cunin minung hrimhrim khi zeitindah eidin ding zongah siseh i an thianghlim cun kanmah lei nih hin Mizoram lei nih hin pakhat hmanh hin kan phan ka ti lo. Khi bazar tete zong khin siseh dawr ngan deuhmi cheukhat le bang ah hin cun hi kidenh hmanh hi kan i bunh ngam lo cu mu. Kan i phoih cu phanat zong khi mu zeikip te kha te khan an thianghlim ka ti cunin Hakha khi Hakha khua khi zohchun awk tlak khua bak an si ka ti nuam ka ti taktak kei cucu vial cu si ko hlasa in voi hnih ka phan ve cang le aw kha Hakha khua a rak mit mu a rak cim lio ah khan in i Central Oil le pawl he khan i donation pe ding khan kan rak kal bak le cun ka phanh hmasak cem ka cu Chinlung Cultural Festival kan ti le MSU Mizo Student Union pawl nih khan kei kha Lai District khan an rak ka sawm le ka rak kalpi ve hna. Kan i nuam taktak. A nuam tuk ka ti Hakha cu. Kan i lawm tuk. Hakha cu a nuam bak. Hla sak in na va kalmi zong cu na na nuam tuk le ti ka ruah. Na aw zong ṭha tuk e la Hakha pawl zong nih an i uar tuk le ti ka ruah. Kan i lawm tuk. A si ahcun zaangfah tein Pu Lal Chuan nih khan na mah bia ka halmi kha rak leh piak ve law kan duh ko la. Tampi ka lawm. Mercy nih a chim lo ning lei deuh hlek khan hei chim ta ning law. E Hakha hi ka phan bal lo. Natein YouTube lei in siseh, online in Facebook lei hna hin in Wikipedia in siseh kan Lai a khualipi cem a si caah khan in tampi research hi online hin cun ka rak tuah ve. Laiholh ka cawnnak hna hi hi mah bantuk YouTube ti bantuk hna Facebook hna si caah khan Laiholh aa ṭialmi tam paoh tam khawh chung va rel le va zoh kha ka caah khan cun ka cawnnak ṭha cem a si caah khan va kal lo hmanh ning law Hakha hi ka theih fiang ve ngai in ka hngalh le mah cu cun Hakha ka hmuh ning a thianh ning ti bantuk hna kha cu ka chim la lo. Tu i a poi ka ti taktak mi khi cu Mizoram Laimi cu Mizo holh nih a kan tei thlu dengmang cang. Mah cu cun tihin ṭuanvo kha kan i lak kha si, kan i khinh kha si. Ti khan in ram thumnak ummi ramleng kan unau le pawl zong nan har ning hna ti khan in kan rak theih. Generation pakhat a rak ral le bang ah cun zeitin dek ramleng ummi Laimi hi khua kan sak lai ti kha khuaruah har ngai mi si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam cun Hakha lei zong khi Kawl holh nih a tei tuk hna. Kawl ca hi an uar ngai khin ka va hngalh, ka va theih ning kha si ko. Chin, Chin National Day ti bantuk an hman ning, puai an tuah ning hna khi kum chiar khin ka rak zoh ve. 2007, 2015 hrawng tang khin in, oh, sorry, formally cun in 2018 tang khin in tha te khin Lai paih ti bantuk hna kha zoh dawh ka ti ruangah khan ka rak zoh theu. Puai ngan deuh an va tuah tik paohpaoh ah Kawl holh an uar tuk. Kawl holh khi cu veidang va siseh, a pahnihnak ah zei ruang in dah Zonet cable ti bantuk, LPS ti bantuk, Doordarshan Mizoram ti bantuk khi an va pawh ve. zei ruangah dah Mizo holh hi kan va upat tuk hlei hnga aw ti ruahnak khi ka ngei. Kan nih Mizoram Laimi khi cu ka chim cia bantuk khan kan tlaunak khat tu sasawh si lo. Kum 150 leng ṭang in Mizo holh rak hmang cia kan si caah kan hrangah khan in va kir nolh khi a fawi a ol ti lo. Ziah dah Hakha lei ah khin in LPS le Zonet ti bantuk khi an va pawi an va uar ngai Mizo translation an sitting room ṭang bak i Mizo movie translate nih an fale Mizo holh nih duhsah te a tei a lemh lio khi an hmu kho lo ma mah khi khi Kawl holh khi cu veidang ah va chiah ta ding u law Halkha ka hmuh ning khi rau hau la lo tu bantuk i an kal lengmang ahcun kum 20 years a herh la lo Mizo holh nih a tei diam la. Lai hi cu tui Lawngtlai Lai ka si ko le holh ka thiam lo zongah zei hme poi Lai ka si ti kai fian chung chunin ho ho po nih rak chim hna seh law kei cu za ka ti ko ti bantuk deuh khi Hakha zong hi kan chuak kho men ti khi i fiang hna seh law kei cu na extreme ko an ka ti zongah Zonet LPS ti bantuk khi cu rak block ko to u ti ka saduhthah pakhat cu si. Mah cu ka hmuh ning si vei dang ah khin cunin Kawl holh zong nih an tei ṭhiamṭhiam. Lai holh hi rak dir kham ve tu Lawngtlai hi cu ka khori ka von chap ta tu ning. Lai holh hi kan thiam lo ana tein Lai Student Association ti bantuk hna nih program kan va ser tikah Lai holh a thei hngalmi a holh khomi kan va um ko lo zongah khan Lai holh ṭhiamṭhiam khin hman khi kan vai zuam rih cu mu. Lai Young Lai Association siseh Lai District Council cozah siseh biaknak lei in Lairam Isua Krista Baptist Kohhran ti bantuk hna zong nih Lai hla hna a thiam lomi zong nih an va sak rih. Compere si bantuk host ti bantuk zong nih Lai holh hna khi an va hman rih si cu mu. Hakha lei khi cu a Kawl holh khi ziah dah an uar tuk hnga, ziah dah Mizo holh khi an uar tuk hnga. Kan nih cu kan thiam lo ruangah Lai holh hi kan uar kho lo, kan holh kho lo kha si ko. Lai holh hi tu ahcun mino hna sinah negative lei kha kan va chim ngai ko na khan holh a cawngmi hi an tam ngai cang. Keimah bantuk i Lai holh cawngmi kha mino hi keimah zong nih ka theih hngalhmi tampi an um ve. Kha bantuk Kawl holh khi uar ti hna hlah selaw LPS zo na ti bantuk khi an innchungkhar rak hlonh kho hna selaw ti kha Mizo pawl kan unau pawl nih a rak zohtu rak ngaitu hna an um zongah an lung hna rak rawk sual zong a si kho men. Amah belte cu Lai holh kan dirkhamnak caah cunin pakhat chim hna a herh ve caan kha um tikah na nan ka theihthiam zong kha kan nawl chap rih. Mah cucu Hakha ka hmuh ning ka si ko tu a si ka lawm. Sensei kan i lawm tuk na hmuh ning le honest view kan ti lama honest opinion na ruah taktak mi na kan chim ca kan i lawm tuk. Se a dang holh kan uar tuk ah khin cun kanmah Lai holh zong kan philh khawh mi si ve tikah khan kanmah kan Lai holh te kha uar hi cu a ṭha ngai ko. Na chimmi kha se hmaan. Kan i lawm tuk. A si ahcun zaangfah tein MC kha na kan leh piak ve law kan duh ko le. Oh, si kai lawm. Kum 2020 Chin National Day Thantlang i a rak um ah khanin kan bu khanin invitation kha kan rak hmuh caah khan kan rak kal ve. Cu cunin Hakha kha cu caan rau lo te kha ka rak hmuh ve. Cu cunin ka i ka chim duh ni cu kan convener chim cia bang khan ka ruahnak leng in a si. Kan nih lei Mizo holh kan rak uar tuk, kan rak thiam huaha lo kan timi kha kha bantuk Hakha khualipi nengmang ah cunin Lai holh lawngte kha a tam khawh chung kha a rak si kha ka rak zumh. Asinatein bazar hna i kan rak kal ah khuachung i kan hei tlonlen ah khan in Kawl holh kha kanmah lei i Mizo holh i an kan tei bantuk le an kan dominate bantuk deuh te khan in ka mit te khan in ka hei hmuh tikah khan in ka lung hna zong kha tlawmpal cu a hei rawk pah ngaingai. Kan convener i te tunai te i a chim cia bang khan Hakha kan mino pawl kan upa pawl cu zeiti awk ṭha ti lo zongah hei ruah ko hna ning law mino pawl kan ṭan ve zong kha a hau ngaingai. Caan rau lo te ah tu caan zong ah hin si ka zumh. Kawl holh hna kha biapi tuk a rak si caah cun cozah i zeitindah nawl a ngeih le Kawl holh kha hman dih ding cozah ah cachuah kong cathanh le cathuah hna cauk hrimhrim ah kha bantuk ah khan in zeitinthla restriction a siam i phunglam a ngeih u tu kha ka hei thei cia lo i cu hna zong cu theih kha ka duh ngai. A tam ahcun in a tam lei ahcun in Hakha cu kan Lai khualipi si caah khan kan zohchun taktak mi si. Kanmah Mizoram lei Lawngtlai district lei hna ca zongah cucaah cun in kan nan rak i zuam deuh ka ti la cu nanmah lei u tu kha tunak i nan i zuam deuh. Ramleng ummi cu ramleng ummi USA lei in siseh hmun dang ka dang Australia phunkip ah kha cu kha hna zong kha an i zuam kha a hau ṭhiamṭhiam. Cunak i a herh bikmi ka theihmi cu Hakha khualipi le Myanmar i khuasami hna caah khan Burma i ummi caah khan in fak deuh i nan i zuam zong kha ka duh ngaingai. A ruang cu kan zohchunmi hna kan idol kha nan si caah khan a hlei in nunphung khuasak ning ahcun in hmun dang ka dang va siseh holh hrimhrim ah khan in tunak khin in kan mino hna zong hna nih khan in an uar deuh i bazar i dawr hngak pawl kan ti la cu kha bantuk pawl hna zong i an uar deuh chinchin kha cu ka duh ngaingai. Ka ruah lo pi in Hakha cu a rak um ti kha ka hmuh ning deuh si. Ka lawm. Paris maka te kha tong te ka vun leh ta lai. Theih vun duh mi te um ta khan te. Atana kan una pawl vun chimi kha hmaan mi si kan mah lei khi zei Burmese kan tele te Kawl hla khi Kawl hla Kawl movie nih influence kan tuah ngai. Cun a ruang cu nan mah zong nih khan nan theih pah ko lai natin atu nai bia na vun hal mi restriction na timi zong tiah khan kanmah lei khi kan cozah pi nih khin restriction an nei. 1980 hlan ah hin cun primary level ah khan Lai ca hi tangli tiang hin cawn khawh a si nain tawite lawng khan rak on hnu ah khan in phih cang. I 1980 hrawng cun atu tampi a chuak lomi nan um men lai. Te mah kha si mah liu khin Lai ca kha cawn rak an rak duh ti lo. Restriction sawh lawng hmanh si lo punishment hmanh khi pek si. Mah tluk cun kan ram cozah nih a duh lomi si tik khan atu keimah zong Lai holh voi khan ka cawng bal lo. I cawn bal lo in ramdang a phanmi ka si. Ramdang ka phak hnu ah hin zeitin te lai ca te hna hi online te hna an ṭialmi kan rel ve hnu ah khan Lai ca thiammi ka si keimah pumpak hi mu. I keimah bantuk ram ah kan um cun nan theih bantukin kan ram i Hakha Chin State Capital i officer a ṭuanmi khi before NLD cu Kawl lawng tein si peng Laimi an bawi bal lo. Nan van theih awk a mu. Hakha khuapi a ṭhumi khi mi Kawl le Kawl ralbawi hei ti bantuk cun ralkap uk hlan zong khan Kawl peng nak si officer kha ma ti khan atu bantukin official in ceremony bantuk ah khan Lai holh hman kha a ngah lo a ngah lo tin Kawl holh lam kha hman hau ti bantuk rak si cun khi bantuk Kawl bawi he aa daw deuh mi kha promotion rak pek vi si te Kawl holh uar mi hna Lai Laimi sinatin Laimi Kawl a uar deuh mi le Laimi dawt lo le Lai holh dawt lo Kawl a duh deuh mi pawl kha promotion rak pek si rian tha zong rak hmuh zong rak si pa ve chan in la ima ti khan Lai holh kha rak hman khawh si lo timi te kha vun chim ka duh. Mah ti Kawl influence a kan tuah mi Kawl nih a kan uk mi kan duh lo caah atu a biatak tein atu hi chance tha bik kan neih si kan ti caah khan tu Hakha kan mah kan mino tampi zong na khan nu le pa le family um nuam te khuasak kha an an duh ve ko na te khan hriamnam i putin Laimi thal putin an thok atu ahcun ramdang ummi pawl atu i unau hna nih he kan bawmh ve hna i tu cu meithal zong kan zarh piak ve hna i kan teinak hnga i Kawl uknak le uknak ṭhalo Laimi zei kan ti lai kan ca ti hmanh kan cawng kho lo biakinn ti hmanh ṭha ti kan sa kho lo biakinn permit te na he kum thum kum li kum nga ti hna postpone kan tuah ti bantuk cozah tang kan um ca khan kan mah lei kha zei kan ti lai cozah hrim nih restriction a kan tuah influence a kan tuah mi kan si ca khan bantuk dirhmun kan phanak si timi te kha vun chim ka duh mi si cun tlawmpal te Mizo nih influence atunai cable te kong vun chim mi tu kha cu Mizoram kan rak tlon ti khan Lawngtlai hrawng sanga hrawng kan phak ti Mizo holh lawng te na kan holh hnawh ca khan makhan an man na kan chawt pah mi si ti mi te kha vun chim ka duh te mercy si lo mei sanga pawl zong kha sangau zong ka phan sangau zong ka phan Lawngtlai zong ka phan i Mizo kan in uar tuk i cun kanmah zong khan na kan chawnh pah vi zong kha tel timi te ka vun chim ka duh i hmai le tu cu biatak tein Lai holh he ti Atu hi kan Paris kan host zong he zei kan ti lai US a phak hnu Lai holh biatak te thiam ve mi khi si ko. Hi ramdang phan mi biatak te Lai holh hi every summer tin te he Lai ca cawnnak kan nei a si khawh chung in. Cun tuzan ah ka vun i lawmh ngaingai mi cu ka hin Dr. Kenneth um, Dr. Philip um i a hmailei cun tu nan vun chimmi nan saduhthah vialte zong hi tampi an support khotu in si hna lai. Cun CBC USA hi annih he anmah US ca lawng a ṭuanmi an si lo, vawlei cung huap i Laimi hna ṭhanchonak ah literature lei in siseh, cun biaknak lei in siseh, bawmh ding hi aa ready pengmi an si. Ani hi kum nga chung a ṭuan rih lai. Hi makha nanmah lei zong nih khan contact rak i tuah te timi zong kha vun chim ka duh i hmailei ah. Cun Laica training hna nan duh cun Paris zong nan rak sawm khawh te. Amah zong hi Laica an chim khawh hna lai Lawngtlai mino pawl kha timi zong chim ka duh. Keimah zong Lai holh cu ka thiam bak, holh in nan theih ko he. Lai holh cu thiam bak mi ka si keimah he catial zong ka thiam. He kanmah zong kha sawm khawh nan si. Phaisa pek kan hau lo kan i bawmh hna lai timi te zong kha vun chim ka duh mi si. I a karlak khan keimah pakhat te vun tenh ka duh mi cu hika hin Dr. Kenneth a si zongah Philip si zongah khan nanmah le nih biahal nan duh mi te mu cu karlak khan kan van in awnh hna. Nan siaherh mi te um ahcun te mati ṭhen ta lo khan nan duh mi paoh kha vun hal ta u caan kan van kan van in pek hna lai. Kanmah nih ma kan hal hna lai maw anmah nih Anmah nih anmah nih hal ta hna seh. Lawngtlai group nih khan kan doctor te pahnih kha bia vun hal tuah. Uh, Kenneth kha keimah nih von hal ta ko ning mu. Uh, Khrihfabu CBC USA lei in uh, zeitindah kha i kan ngakchia pawl hna hrangah uh, Laiholh kilvennak hna rian nan rak ṭuan ning hna kha cu tlawmpal cu kan rak theih khawh. Cun zeitindah hmailei ah uh, rian cu an i thawk zau la ti zong cu ruahnak cu ka rak ngei kho pah. Amah belte cu zeitindah mah big challenge a si cang a chan cu hmailei hmailei generation pakhat a liam tikah cunin Laiphun kha US lei ummi kha cu holh lei ah khan cun tlau kho kha kan sinak chance kha a tam ve ngai cang le zeitindah nangmah pumpak na ruah ning ah linguistic expert na na si na si caah khanin zeitindah mah hihi Mizoram Laimi lawnglawng kha kan si lo le kannih lei zongah khan mah challenge hmailei challenge nganpi ummi kha zeitindah mah challenge kha nan face la nan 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 hmachon la mu zeitindah effective bik la ti kha na kan chim kho hnga ma mah kha tang khan kannih lei zong hi tampi kan rak i cawng kho la cu mu a chan cu biaknak lei hi a biapi taktak mi si le a chan cu kan main target zong a ruang cu main target ka le hin Lairam Jesuh Khrihfabu lawnglawng si lo Khrihfabu kip ah hin nawl va pek i awareness va pek i campaign va tuah kha kan i tim ve caah khanin kan kan harnak kha kan har ning kha a vai lo deuh a si zongah khan a pehtlai kho ti ruahnak he khan a question hi ka von raise ta si ka lawm. Ti ka lawm tuk ve. Ah, na van ka halmi kha ah, siahreng nih khan okay cu vei siahreng he sau tuk ah thei cangmi kan si siahreng khei ti piang tiah khan ah, Silas pa nih khan an van ah, leh khawh deuh mi ka si hnga nain ah, Silas pa zong nih khan in van in let ve te selaw um, keimah i ka ruah ning ahcun nan pahnih common question si ko se mu. Ah, si si i ah, kan van leh ve ko lai keimah zong nih i um, a biapi ngaimi i ka ruahmi cu uh, USC kan fale hi uh, zei ruah zeitindah Lai holh an holh timi cu uh, khi kan uar kha a hau ngai ve i uh, kan holh duh ding zong ah khan i kan fale nih hin uh, Lai holh kan uar ter duh hna kan fale hi Lai holh kan tuar der duh hna si ahcun kanmah zong nih khan kan uarpi hna kha a hau ngaingai mi ka si. I mah ah khan a biapi ngaingai mi cu uh, tunai ka chim bantuk khan kanmah hrimhrim nih khan kan fale kha Laiholh in khan kan chawnh hna i uh, Laiholh kan uar. Anmah nih khan kan an kan anmah nih an holh thiam tuk lo zong khan kan nu le kan pa nih Laiholh an uar timi tal kha cu nu le pa kha cu an kan dawt ve co ko caah khan mah kha cu thei hna selaw biapi ngai tiah ka ruah. I mah khan uh, hei kal kho dingmi cu Laiholh biatak te a nunnak cu kanmah uh, Laitlang kha si ko a fawinak an chim ahcun. I uh, Halkha ah khan 2019 COVID aa thawkka tiang kha ka um i Laiholh hi a nung ngai ko, Laiholh hi a ṭhawng ngai ko tiah ka ruah. Hakha Thlantlang peng ahcun i Kawl holh nan theihmi pawl kha cu official language a si caah khan mah kha Kawl holh kha tam deuh kha nan theihmi si. I Lai khuate a si zongah cun Laimi umnak paohpaoh ah hin Lai holh hi a nung ngai. Kale peng i Lai Khrihfabu vialte khi Lai holh ṭha tein an hmang. Khampat Laimi umnak paoh i ahhin Kawlram ahhin Lai holh hi a nung ngai. Rangoon i Lai Khrihfabu pawl zong khi Lai holh a nung ngai ko. An fale zong Lai holh an thiam dih i Kawlram ah hin Lai holh hi a nung ngai ko. Mah cu keimah i 2019 tiang i ka tonmi COVID hlan deuh tiang khan ka va tlung ve. Cun mah caah khan atu kanmah US lei siseh khi ramthumnak nan ti US lei siseh cun nanmah Lawngtlai lei Laimi si hna seh Laitlang i Laimi he khan pehtlaihnak nei u law mah ah khan khi Laiholh a nunning kha khi a tiluan kha aa peh lai ti kha zuah i Laitlang Laiholh kha cu Laitlang i Laiholh a holhmi holh kha a biapi bik kha a si peng ding kha si. I mah caah khan nanmah kanmah US lei zong hi kan an an fale pawl Laitlang a va a va tlunpi khomi hna cu America an rak phak ṭhan tikah hin Laiholh tlaihchannak kha a karh ngaingai. I cucaah cun a man a fah ko zongah khan US kan fale atu lai atu lio ah khan cun tlun awk zong kha va ṭha lo sihmanhsehlaw Laitlang a ṭhat tikah khan cun khakha Laitlang i Laimi he khan pehtlaihnak nei kho u law ti kha hmasat bik ah Laiholh a holhmi community he pehtlaihnak nei kha biapi tuk. Laiholh hi Halkha Thlantlang peng cun Laiholh a holhnak community ah hin Rangoon Mandalay khoika paoh hin a ngan a dam ko a nung ko ti kha keimah i ka tonmi si. I Lawngtlai kha cu kan hmu ve bal hna lo i cucaah cun ka hei theih lo bia ka si. Cun a dang pakhat van chinchuap ka duhmi cu shared shared zei kan ti lai share share literature kan ti lai maw? Mah hi atu CBC USA ti bantuk nih hin kan tuah piak kho na selaw ti hi ka saduhthah bik si. Chim duhmi cu a bianabia ah CBC USA nih hin Lai khi Sunday school material mu Sunday school material hi kan fale nih tha kum khat chung ti kum khat chung tling tein an cawn khawhnak material hi chuah kho hna sehlaw mah kha vawleicung pumpuluk Laimi nih hin a hmang duhmi nih hmang u selaw mah ah khan vei ah kan Lai holh kha khi hmai ah kar a hlang lai ti kha zumhnak ka nei. I atu i kan neihmi hi atu zong khan nan von chim lengmang i Save Laiholh movement kha YouTube hnan ka cawn na ti cu mu Pu Cawn a le nangmah kha cu uar na um tuk asinain nangmah tluk khan a huammi kha cu an tampi hrimhrim lai lo kha cu kan chim khawh. I kha ca khan kan fale nih thiam ve hna seh ti kan duh ah khan cun kha kan fale nih an cawnmi kha mah kha shared literature kha kan neih hau. Kan i hrawmmi literature kha neih khawh kha a biapi tuk tiah khan ka ruah. I cucaah cun atu i kan tuah khawh Khrihfa kan rak si dih caah hin mah zong cu kan van ṭha. Cucaah cun Sunday school material kan neihmi pawl hi mah kha i hrawmh khawhmi kan i hrawm khawhmi thil kha si selaw kindergarten in zeizat tiang ka thei lo kum kha Sunday school kha tang nga tang li hrawng ma kan ṭhen i kha kan ṭhenmi vialte kha kha shared literature kan i hrawmmi Sunday school material khan thok u selaw mah kha mah nih cun Laimi vialte zong kha a kan funtom lai kan Lai holh hman ning zong kha Atu Lai holh nan thiam tuk, ka lawm tuk i atu mah nak zong nan thiam deuh rih lai. I khakha kha kan i hrawm khawhmi literature kha chuak kho selaw i kha chuah khawhnak ca ding khan cun phaisa tampi a hau i atu lio ah kha bantuk i phaisa neimi kha cu CBC USA an si caah khan anmah CBC USA le nanmah Lawngtlai lei zong nih khan khakha nanmah lei zong nih khan Sunday school cawnpiaktu a thiam ngaimi hna khan nan nei ko lai. Kha hna zong nih khan kha kei nih hin tang tang cheu ca hi kum khat chung Laiholh in an cawn khawh dingmi hi tuah ka duh ve. Cucaah cun publication ca tu an phaisa ka herh i cu zong cu na kan bawm kho ti bantuk kha share material caah khan ho paoh nih khan thazaang kha chuah cio ahcun mah kha kan Laiholh hi cu ahcun a ṭhang chin hnga. Khakha thil pahnih kha atu lio sining ahcun a biapi tuk tiah ka ruah. Ka lawm. Sicun tlawmpal te ka vun chap ve lai i Laiholh kan thiam khawhnak ding caah hi cun program ngei pah lengmang hau rua ti ka ruah i pakhatnak ah kan nih zong ka hin kan thiamnak ding caah tiah kum fatin te upa he ngakchia he Laica cawnnak kan tuah. Cucaah cun nanmah zong kha Laica cawnnak tu ve u tu Dr. Kenneth zong kha linguistic di kan bochan ngaimi si sawm khawh lengmang si tu tuan dio pa siang chim bantuk zong khan cucu training pakhat. Cun kan nih America hin Eastern, Western, Southern ti bantuk kan kan um i Eastern lei le Western lei hi Southern lei khi Laiholh an thiam deuh kan fale khi. Western lei an tuahmi ka uar ngaimi cu an innka ah khin Laiholh in holh timi bak signboard an tar. I an innchung bak Laiholh in holh ti ko ngakchia zong. Tlau taktak mi cu kanmah Central hrawnghrang hi kan si. Indiana hrawnghrang hi cu kan tlau taktak. I innchungkhar bak in practice hna i cu zong cu program ṭha ngai si. Lawngtlai hrawng zong ah Laimi inn paoh cun Laiholh in holh tiah innka tungah ṭial lo la cucu an bawmh hna lai ti zong ka zumh i cun Khrihfabu ah hin program tampi kan ngeih nang hin kan fale hi a bawmh ngai hna. Laiholh thiam lom zong solo an thiam hna, Bible an thiam hna, eighteen thiam hna i cun cun tampi a bawmh hna i Khrihfabu zong ah program tampi kan ngei cun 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 a kan bawmh ngai lai ti ka ruah. Tu vial cu sisel ka lo. Siseh kan lawm tuk. Zaangfahnak te Mercy kha ani hi cu aw tha si hla sa peng mi si ko ca khan hla fung khat ti khan van kan sak piak tak ti khan kan van in sawm i te na aw zong pit pa ko le na ti khan na aw zei kan ti lai tuzan kan biaruahnak fung khat tal sak lo i vun ṭin ding zong cu sian um lo e kan i lawm. Na aw na phih chikkhat te na aw na mute na tuah. E aw, ka lawm. Ka aw hi cu kanmah hin cun zingka tuk khi si tawn le sinpi lo tuk mei thei nain khakha cu biadang va si selaw ka sound zawk khi sinpi lo tuk le i mi hi ka laptop chung ṭang hin a chuak kho lo le sound hi khi ka dang ah khin ka play a ngai. Tari u mu. Chikkhat. Bluetooth mode. Cunin ka dang khin play ngai le music khi mu kha tikah khan nan rak ka theihthiam kan nawl hna a ngaihzia zong an rak kan zohtu nan dihlak te zong ti kha kan van nawl ve duh ta hna. Kan advisory eh uh, Lalchan Lian Lai thlanmi i ka van sa la. Interview ka van i hawl ta lok chikkhat te. Sound nan theih kho maw? Aw fiang. No ka ṭhit pah. Ha? No a ṭhit pah. Ka aw zeitin? No a ṭhit pah. A fiang lo tinak ma? No fiang tuk na music kha vun thang lo. Aw, na vun sak ah khan. Eh, eh, okay. Uh, no sim pi lo na na music kha ti. Na om ti lo, na om ti lo. Na music kha a tlau. A music a tlau maw? Uh, atu khan play ko te. Music na von play cia khan na aw tlau. Music Ai ka sa ri lo cu te. Fiang ngai. Chikhat mu chikhat mu. Eh, aw si. A that a that a cun in van van eng lo lo that lo cun in ka ti lo ko la. Na music a chuak kho lo Mercy. A poi lo um ko seh. An hnu ah na kan sak piak te le next time ah. Music ala a chuak lo ti. Oh music chuak lo. Khan do mak ngai chu. There. Poi hla poi hla tha diam. La na sak mi kha cho se YouTube ta kan ngai pa lamang ko e zei tiok tha lo. Vun tlam tik so vun tha ngai live sak mi se tlam tin lo cha khan zei tiok tha lo se. Tu zana se Kumar ta pa ta ma zemlo Dr. Kenneth ta Lawngtlai lei ca na duh mi hna ma tu zan ca man khar pa lai. Eh, a biacah nak khan lunglawmhnak kha van chim ka duh i atu bantukin Laiholh a nunnak khamhnak kan ti ko lai cu Laiholh hi a thi cuahmah ti kha cu kei cu ka cohlang lem lo i nan holh ka ngaih tikah hin Laiholh hi nan sin ah hin a nung ko timi kha ka van hmuh caah hin kha a nunnak kha nanmah sin lawng i si loin nanmah nan chungkhar nanmah nan Lai mibu sinah khan a nunnak kha ṭhawng chinchin seh ti kha nan i zuammi hi a ṭha tuk kan lawmhpi tuk hna ti kha van chim ka duh i hmailei zongah atu bantukin atu bantukin a ṭangmi nan um ahhin cun Laiholh hi Lawngtlai le Mizoram ah hin a thi hrimhrim lai lo, a nung ko lai. Holh timi cu ka chim cang bantuk khan a holhmi nan um chung paoh cu a nung tinak kha si. Kha a nungmi minung kha nan karh ding tu khan nan i zuammi kha si. Cucaah cun tu bantuk khan i zuam peng ko u. Hmailei ah kan i bawmhchanh khawhnak a um cio si ahcun mah zong cu kan si khawh tawk cio khan kan i bawmchan hna lai. Khakha kan lawmhpi tuk hna. Hmailei ah Pathian nih holh hi a kan pek bak ve mi si kan nu hrin covo bak si hi Pathian a kan pekmi kan kan nu hrin covo a tlau lonak ding nan tuahmi cungah hin lunglawmhnak tampi ka nei. Amah Pathian lila nih thluachuah in pe ko hna seh, lam in hruai ko hna seh, thazaang in pe ko hna seh ti kha kei ka thlacamnak si. Cu vial cu kei ka chim khawhmi si lai. Ka lawm. Tha tuk tha tuk. Dr. Philip ta zaangfahnak tein Lawngtlai unau hna sinah ca tawi te. Tu Dr. Kenneth chim bantuk khan si. Ka tha nan tho ngai. I zuam ko duhnak um ahcun lampi um tiah phungthluk ah um i i duhnak nan ngei nan thok cang i nan kal cuahmah cang lampi um hrimhrim ko lai. Program phunphun zong tu cun kanmah US le zong literature na van cawl ahcun pehtlaihnak kan ngei kho lai. Kanmah zong kan tlong kan rak tlong kho lai. Nanmah zong nan ra kho lai. I tlamtling hrimhrim ko lai. Nan thachia hrimhrim hlah u. Teima ko ti kha tlawmpal te thazaang peknak le lawmhnak van chim ta ka duh ka lawm. Se ka lawm kan i lawm tuk kan Dr. Kenneth Van Bik le Dr. Philip Rang le tu zan ah kan i sawmnak hna na kan telpi ca kan i lawm timi ka chim ka duh cun Lawngtlai kan unau hna sinah keimah pumpak zong vun chim ka duhmi an cungah caan in rak pek Rian tampi nan nei cio lai. Marcy le bang cun zan zan team pahnih pathum tiang caan a neimi sinate hin tuan tiang kan van in ṭhang i na mui rak lang kho na kan talpi za kan i lawm. Hla na sak kho lo caah Bawipa na tin zei tiok tha lo hmailei ah caan ṭha te lai ti. I a hleice tu bantuk ah hin kanmah lei tu na leiba tampi kan neih hna timi te kha van chim ka duh. Tu lio ah kan ram ne nan theih bantukin kan ram cozah ṭhalo keimah nih cun khuachia fale ka tin hai khuachia fale he kan i doh lio ah atu bantukin Hakha lei kan ti le cuti Laitlang lei in Burma lei kan ti le ma Laimi unau tampi ralzam in Thlantlang lei in siah khuate dangdang cio in siah Laitlang i ralzam i rak tlimi tampi nan ram an rak luh tikah khan ṭha tein nan rak kan cohlan. Atu i a rak i telmi hi mi tlawmte cu nan si ko lai sinain Lawngtlai khua ah siah Mizoram level siah nannih cu democracy ram ah umi nan si ti khan right tampi nan nei bia chim kho nan si. Cun a hleice in Lai holh a dawmi kha cu ram dawmi nan si ka ti kei cu ram ka daw ka daw ti mah holh thiam lomi kha cu ka khi zakin te lai zumh a har ngai mi si. Ram kan dawtnak langhnak cu kan holh kan bia kan ṭanhnak kha si ko. I hleice in ram a daw Lai holh a dawmi nan si ca khan kan bochan ngai hna timi kha chim ka duh. Atu tiang ah ralzam pawl ṭha te nan rak dawt hna nan rak zohkhenh hna nan si khawh tawk in ti kan i lawm. Cun hi pin zong ah khan tu lio ah cun news ah kan theih dihmi si minung pakhat pahnih vawlei cung ah cun hohmanh zingin te lai miṭha kan um lo cu theih si ko. Aizawl zong ah zuzuar um ko lai, Lawngtlai zong um ko lai. Anmah zingin te lai a hmangtu kha Burma mi si theng lo in mah Mizo mi zong si ko lai, Lai mi zong si ko. Kei chim duhmi cu minung pakhat pahnih thil ṭhalo tuah mi ruang khan refugee zapi huat ti bantuk Laitlang le a rak zam min a huat ti bantuk kha um lo na kha nan mah zong kha biatak tein nan rak i zuam lai timi kha ca kan duh hna. A sualmi khi cu palik nih tlaih ding si ko, thongtlak ding si ko. A sualmi ruangah kha miphun pi huat ti bantuk kha kha bantuk lungput khan neih lo nak ding kha nan miphun zong biatak tein ta nan rak lak ding zong kan cah hna. Tu lio kan dirhmun si ca khan ti timi te zong kha van chim ka duh cun atu i kan u le pahnih chim bantuk khan hmailei ah pehtlaihnak kan nei hna lai. Laimi nan chuahnak kha kan chuahnak aa khatmi lawng te pipu aa khatmi lawng te kan si hmailei kan i daw hna lai timi ti kha van ca ka duh hna i zeitin ti lai voikhat biaruahnak tlamtling te biaruah hi cahar ngai ngai i tuzaan ah bia tampi na kan chim kan i lawm mah vialte kha nan biachim ṭha ṭha kan rak ngei nan saduhthahnak vialte kan theih dih cun keimah pumpak zong kaa lawm tuk nan saduhthah mi ah khan hleice in idol tuah bantuk nan timhmi kha cu ka uar ngaingai te a tampi lakah khan tuah khawh kan i zuam lai kan i bawm hna lai timi te kha ka chim khawhmi si hmailei ah caan ṭha kan i cu kan i sawm ṭhan te hna lai cun a hleice in kanmah hi Hakha ralkap hna support mi group kan si tu lio ahcun group tampi kan um i live au mi hi te kan ni Hakha CDF timi a ṭanh mi a dirpi mi support mi kan si cun hmailei zong ah khan pehtlaihnak kan nei hna lai timi ti kha ka chim khawhmi si selaw tuzan kan biaruahnak hi maka hin kan ngol chung hau a ruang cu kan mah le he zan team 11 le cheu deng mang vun si ve cang i kan lawm tuk timi kha chim ka duh hmai le kan i sawm ṭhan hna lai cun tling deuh zong kan i sawm hna lai hina kau deuh zong kan i sawm te hna lai timi in tuzan biaruahnak ka donghter lai tuzan kan channel rak zohmi kan ni channel pahnih kan thlai te arung tlang au thong timi le CCN ah kan rak thlah i tu tiang tampi nen kan zoh thiam thiam lungsau tein kan ruah sau ko na ti khan ar kan telpi nan chuah kan i lawm timi ti kha ka chim ka duh i nan zapi in chun ṭha u mang ṭha u timi vialen tuzan kan ruahnak kha kan khar chung lai. Nan zong mang ṭha tuk ne u. Ṭha diu lo. Ke ṭha u chun ṭha chun ṭha u. CCN channel nan thlahnak kha van van kan share ve ta te mu. Ei lo ka van share lai mu ma si ka van share.